Halleluiah. Lungdam hia? I gil a vah hia? Cik mahmah hi mate, ina Pasian kammalte pen i siapa tung panin i zakte a za ciang bek hi lo a mate, tu mahmah i zuih ding zong tampi tak om pah ding mate. Tua ahih manin ah i omna mun tek panin ah dingto in ah i zak Pasian kammal mah bangin ah mate, i zak khempeuh pen a za ciang bek hi lo in ah ei khentatna kisam hi. Amen. Tuni mahmah tu hun lian in ah zong mate, Pasian phat ding maw phat lo ding, khut lam ding maw lam lo ding mate, ei khentatna hi. Tua ahih manin ah i lungsim i kha i ngaihsutnate khat vei a thak in ah kawmkawm lian in ah Topa Kha Siangtho aw, kote lai zong nangmah na sem in ci in ah Topa i omna mun tek panin sam in hun pia khawm hi. Halleluiah. Rama Kesha Rama Mama Mama. Oh, Kha Siangtho aw, Rama Mama hi Topa. Oh, Rama Rama Rimi Kesha Rama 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 Rimi Kesha. Oh, Kha Siangtho, Kha Siangtho. Nangmah hong pia ve Topa. Nangmah hong pia ve Topa. Kha Siangtho, nang ngai ve Topa. Nang kisam ve Topa. Nang ngai ve Kha Siangtho. Oh, ka lungsim khempeuh tawh nang pia ve Topa. Oh, ka kha khempeuh tawh nang pia ve Topa. Ka cinna khempeuh tawh nang pia ve Topa. Oh, ya Rabba, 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 Shana. Lungsim khempeuh tawh Kha Siangtho mun pia khawm lai te hi hang. Ei mahmah takin a ki-ap in ah, ei teng lawng ding, ei teng hopih ding Kha Siangtho mun pia lai te hi hang. Oh, ya Rabba, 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 Shana, Rabba, Rabba. Ya Rabba, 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 Shana, Rabba, Rabba. Tate lai zong Kha Siangtho nangman hong sem in. Oh, suakta takin na tate tung Kha Siangtho nangman hong tung Topa. A nung pen pan a mai pen tungah Topa. Oh, a neu pen pan a lian pen tungah Topa Pasian. Oh, halleluiah. Ya Rabba, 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 Riki Shana, ta, ta, ta. Kha Siangtho nang ngai ve Topa. Kha Siangtho nang ngai ve Topa. Na sia le na Topa na tate nangman hong makaih ngiat ta in. Hehpihna panin Jesu min suang kong kiam hi Pa Pasian aw. Amen. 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 I kiangah om i lawmte khat vei maitai takin a hopih ni in ah. Jesu nang hong it hi lawm aw ci-in ah maitai tak i mai ngiat kei ni in ah mate. Kinuihsan hiuhiau dih ni. Amen, amen. I Pasian in i kha khempeuh tawh mate, i lungsim khempeuh tawh, i hatna khempeuh tawh i phat ding deih ahih manin ah, i siamna khempeuh mate, i theihna khempeuh tawh pahtawi khawm ziahziah ni. zong ngaihsun se lo in ah mate. Kisuaktasak ni hi hang, amen. Amen. I kizep i kipuahnate Pasian mai en lawm mahmah hi. Tuate sangin ah Topa Pasian liansak zaw ding hi hang, amen. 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 Topa muang mite a tha dim kik ding hi ci tawh phat khawm ziahziah lai ni ei. Oh, hallelujah. Topa mawhmite, thanin kicing a, mubang lai bang khat tawh lengko in, amaute tai napi ol lo ding uh a, lampai napi kim lo ding uh hi. Topa mawhmite. Hallelujah. Hallelujah. Haksatna sawmsawm in Pasian, Topa makaih Pasian. Amah bel tinten in, haksatna nuam zawhna, thangthang kong guan hi. Amen. Gimna gawtnate om lo, lungkham haksat buainate hong len zo lo lo. Nate tawh haksat takin pulak khawm lai cing hiam? Topa mah bel tinten in, amen. Haksatna tung guan zawhna, thangthang kong guan hi. Oh, hallelujah. Gimna gawtnate om lo, haksat buainate hong len zo lo lo hi. Topa mah bel tinten in, Topa mah bel tinten in, haksatna tung guan zawhna, thangthang kong guan hi. Amen. Gimna gawtnate om lo, lungkham haksat buainate hong len zo lo lo hi. Topa mawhmite, thanin kicing a, mubang lai bang khat tawh lengto in, amaute tai napi ol lo ding uh a, lampai napi kim lo ding uh hi. Topa mawhmite, thanin kicing a, mubang lai bang khat tawh lengto in, amaute tai napi ol lo ding uh a, lampai napi kim lo ding uh hi. Topa mawhmite, thanin kicing a, mubang lai bang khat tawh lengto in, amaute tai napi ol lo ding uh a, lampai napi kim lo ding uh hi. Topa mawhmite. Hallelujah. Thanin kicing a, Topa na ka ha. Hallelujah. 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 A thak pen Pasian. Pahtawi ding a kilawm pen Pasian. Halleluiah, nang kong liansak uh hi Topa. Amen. Haksatna khempeuh sangun nang na lianzaw hi Topa. Ka lungkhamna ka gentheihnate khempeuh sangun nang na lianzaw hi. Oh Topa Pasian, van le lei uk Topa. Na khempeuhte tungah thunei Pasian. Lei khempeuh pahtawi ding a kilawm Topa. Khuk khempeuh khuk dingin a pahtawi ding a kilawm Pasian. Tu zingsangin nang kong biak khak man a nuam uh ei Topa. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le tha hoihna, i Topa hoihna, i Topa hihna, i kammal mah tawh pulak khia in, ama liatna tawh ni, ama pahtawina pia lai ni. Awng khia in, kiko khia in, na kam ngiat tawh Topa pahtawi, na lungsim tawh pahtawi in, na hihna bangbang tawh pahtawi lai in. Halleluiah. Kumpite Pa, Kumpipa, Tote Topa, sihna lemzang in a gualzopa. Ora mai kishara pai kelor mai kirse. Jesu nangmah na lian pen hi. Jesu nangmah na hoih pen hi. Oh, oh, oh. Hoih pen tawh na kilawm hi Topa, Rama kishiri. Oh, thanemte in hanso ci hi. A zawngkhalte in a Topa hanso damzo hi. A zawngte in hanso ci hi. A namite in damzo ci hi. Jesu nang hangin. Halleluiah. Kumpite Kumpipa, Tote Topa, vangliatna tawh kim Pasian aw, nangmah kong pahtawi uh hi. Amen. Nangmah kong liansak uh hi. Amen. Nangmah kong phat uh hi. Nangmah kong pahtawina khempeuh tawh na kilawm hi. Amen. Phatna khempeuh tawh na kilawm hi. Pahtawina sang pen tawh na kilawm hi Topa. Tua in nang a hi. Nang a hi Topa. Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. Halleluiah. Oh, Topa Pasian, nangma kiang pan nong pai ompihna, a thakin nong ngahsak man na tawh lungdamna kong ko hi. Amen. A dakam mite in khitui nulna hi khin ta hi. Amen. A thanem mite in thahatna hi. Amen. A dam lo mite in damna hi. Amen. A kihencip mite suahtakna hi. Amen. Jesu aw, nangmah kong pahtawi uh hi. Amen. Topa Pasian, hih phatna biakpiaknate sungah nangmah nong ompihnate a thakin nong ngahsak manin na tawh lungdamna kong, ka neih lai hun khempeuh uh na khut kuang muanhuai sungah a thakin kong kiap, nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. I mei zong tangsak kik ve uh a le. Tel lo kei ciam a te. Ina, ama min phatnate sungah suaktasakin i thungetnate ah Topa in ngompih in, Bible study te ah Topa thuhilhnate zakhai ahih manin i Topa tungah khutbetna le otna pia khawm ziahziah ni. Wow! Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, zingsang na thawh a kipanin hih ciang dongah hong tonpih ni thak sungah kha i Topa Pasian pen hoih ngiat hi. Halleluiah! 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 Lawm aw, Topa hoih lua mate na kici dih vo, khat in na gei-ate kiangah. Hoih cihtakin hoih mah hi ve na kici vo. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. I kam tawh gen zawh ding hi loin, la in sak zawh ding hi loin, i Topa pen a hoih ngiat, hoih cihtaka a hoih Pasian hi mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua Topa pen nang adingin na suahtakna hi a, tua Topa pen nang adingin na damna hi a, tua Topa pen eite adingin a nungta Pasian, i belhpa, bangkim Pasian hi. Hong khawm ziahziah lai ni. Halleluiah. Wow! Halleluiah, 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 halleluiah. Lawm aw, nungkal tawh kibang kei teh, tui suah sitset teh na kici dih va. Na puansilh tawh kilawm hong sa ing na kici khawm dih va. Halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen, amen. I theihsa mah bangin ah tukal sungin ah dahna i pawlpi in ah tuak kha a mate. Hi in ah tang i sanggampa i upa Theo Khan Lang, Theo Khen Lang, kum 36 nusiatna hangin ah papiangte zong dingin ah siapa nung genin ah zan 6 bang hun bawlpihna nei hi hang. Hi in ah Topa in ah zong amau innkuan hehnepsak in, a diakin a innkuan uh a dinga cialpi neu khat hi mawk hi. Halleluiah. Amen. Inntekte pen thuk ngetsak, Tua khit takteh hun man khin koi ngetsak kik ding, koi ki-apsak kik ding hi mawk ahi ve. Hamphat cih takah hampha uh inah, amau mahmah zong kivei inah, ki-apna khawng zong sam unla, ahih kei leh thu a tuamin hong ngetsak un ci phapha in, thu ngen in, misi tutpi hun bawl takpi pen ko lungdamna thu mah a pat pan inah a tawp, zani tak ciang dongah kigen inah, thu kingetsak inah i Topa hehpihna kiphat ahih manin i dahnate suang veh, hong angvan hong ompih Topa Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tua hi inah a luanghawm, bangtak ciang hantan dinga, bang ciang inah lei-ah vuina nei ding hiam cihte Zoom lam pan inah kitel thei nai lo ahih manin tuate a hun zui inah kizasak zel ding hi hang. Bang hangin nitak 6 bang kitutpih hiam cih leh a dang hi lo inah, nitak 3 i vui theih pah leh nitak 3 i pawlpi thukhun inah, ahi zongin a luang bangmah, a luanghawm bangmah cih theihna om nai lo ahih manin ah, misi nei lai i hih manin tua hangin ah hun a na kibawl toto hi cih zong pawlpi mite in ah i tel ding zong Jesu min tawh a thakin ah kideihsak hi hang. Tua hi in ah kai leh, i hunte a ban in ah paito ni in, tuni eite laizang ah Kha Siangtho in na hong sepnate lungdam i ko khin ziahziah a, tua bek hi lo in eite tawh a lungdam khawm ding, ama kammal khante vak ding a, Tonzang pek pan a hong puak siapa le a nau mate, Sia Kim Pu le a nau Pa Suang, ai na, hong ding e la khutbetna tawh muak ziahziah ding ni, halleluiah. Khutbetna tawh muak ziahziah, praise the Lord. Nakpi takin ah lungdam ei sia, Pa Suang lungdam ei, na tawh kik vo leh. I siate na hong sikna uh Tonzang gam pek panin hong pai vilvel in a khebuan teng uh hi tengah hong sinkhiatna hong sikna in i pawlpi sungah a neu pen pan a lian pen dongin kha thupha, lei thupha, van thupha i tanna hi ngiat ta hen. Halleluiah. Pasian mite hong sikna pen nakpi takin ah manpha in man nei hi. Tua ahih manin eite sungah a thakin Topa in a hoihna hong muhsakna hi ngiat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I dam hi a guai. Tukal sung teng i nak khawng, nap khawng tuitui om hia? Kei bang ka nap tui kei, dam vet lo mate hi na guah. Cycle tungah na thuak kha in tua tawh paisuak in kisil kha lo in ka hih leh zani bang, inn thunget mun khatah nauno kum 1 a cinna, deihnu kum 1 a cinna ah siapa hun zuat sunga ka hek thei khit lian le suak zel ahih tak cianga a pat pan a tawp dong nat nit a thapai in a, Pa Pau bang bel khual kek ahi ve. Hi na. Tun amah nit nawn lo, halleluiah. Hi na. Tissue bang bei kek, ken hong pawthuah kek in a, ka ip sunga ka puak ken bei kek ka laisa. Hi in a nai banga i khawl vet lo tak ciah hi mahmah lo mate. Hi in a sunga pai thei pai mawk hong pai mi lakah kihih kei hi mawk hi in a, damna i ngah pen Topa thupha hi, praise the Lord. Tua na hi hi, tua ahih manin ah nakpi takin ah damna hong pia Topa tungah i lungdam a, a dam nai lo khempeuh zong hih mun panin Jesu min tawh damna ngah ta hen. Halleluiah. Lungsim kihencipna, pumpi kihenna a tuamtuam om khempeuh hih mun panin Jesu min tawh i phelsak ngiat hi. Nasep nei nai lo tengin khut hong lam sin uh a. Nasep a ngah nai lo teng, Topa in ah lam vo, lam vo, lam vo, he, thu a kingen ziahziah mate. Topa in ah nasep hoih a thak liklek kha thak sungah hong pia ngiat hen o. Na khia kik vo. Ina, nasep nei kei ung e ci a, thanem a inn a kualkualte hi lo in ah, zani khawng bang nasep a neih lo a Topa mah ci tangtang in ah, biakinn hong zuan tangtang a tate ahi zongin tuni a hong pai thak hong tung thakte mimal khat kim Topa in thupha hong pia hen la, note cidamna ludam nading, na daupai nading, na mavan nading uh nasep hoih pen Topa in hong pia ta hen. Khai leh lungdam a ngei leh i hunte a ban a pai ni in ah tuni, ZCA pawlpi ah a khatvei kong kikhopna uh hi. A ci kha na um uh a, a khatvei kikhopna i om khak leh nungdinsak nading un ah hehpihna tawh Jesu min tawh a kisam hi hang ei. Khatvei kong kikhopna hi a ci teng hehpihna tawh hong ding dih vo leh. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Ka laisai, ka laisai, Pa Mungte, Nu Liante, tua lo i um lai hia? I um lai leng ding lai vo, mai na piaksak vo leh tangvalte na. Khutbeng ziahziah lai ni ei, na ding lai vo, na ding lai vo. Na dinsak lai vo, hehpihna tawh. A nung pekah, na ding lai vo, a nung lamate zong. Khai le, nungak maw, nupi maw, nungak no maw, kua maw cih thei nai lo ahih manin ah mate. Ina i sanggamnute gel ina, na khua uh ahi zongin, na min uh ahi zongin ah, hong tung thak maw, na om zo sawt ta maw cihte mate, nungak lai maw, nupi khin maw, nong gen nading un ah Jesu min tawh hong zawn ung ei. Ka min Nun Siam. Nun Siam. Ka khua Tuimang. Tuimang. Aw. Nungak lai maw? He. He. Tui hel lo hi lian ei tua pen. Khut beng a tawh muak ziahziah ni ei. Hong tung thak maw, Nun Siam? Hong tung thak, hong tung thak na hia? He mah. Koi ah om na hi ua hih tengah, Malaysia koi ah om na hi ua, bang veng ah? Pandan Jaya. Pananda. Pandan Jaya. Topa'n thupha piaksak ta hen aw, Nun Siam. A zom ah. Kim Nu. Kim Nu. Nungak lai maw? He. Nungak lai. Nang zong Tuimang mah pan maw? Pandan Jaya mah om maw? Hong tung thak mate. Topa'n thupha pia ta hen aw. A gei ah tangval thawnpite khawng in ciltui kai liangah en kei un la, no set phei vo. Mumungte khawng na no set, na no set un la, ka laisa i kimu thei nuam tak hang ei ci vo. Khai le, a zom ah Nu Lian hong kigen o le, i pawlpi mite nang za nuam ding ai te mate. Ko Tuitum hi ung ei. Tuitum pan, Nu Lian. Pa Mung Zong. Pa Mung Zong, amaute gel Songtuai pen nupa hi. Pa Mung, Pa Mung Nu Lian hi ung ei. Pa Mung le Nu Lian maw. Hi na, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei, amau pen Nu Niang Theihte i nu le pate, Pa Lal Pute i nu le pate hi ei. Hi na, hong tung thak liklek mate. Hin Malaysia ut nawn het lo, laibu khawng om nawn lo, mang khin kei ta phial mah le Topa'n hong tunpih kik mate. Topa'n thupha piaksak ta hen, Pa Mungte nupa, lungdam ei le. A zom ah tangvalte, tangval mah na hia? Ci pah set e. Tangval kingkeng ka le na min na khua. Hong tung thak maw, na om zaw sawt maw, hong kigen o le. Hong tung thak. Hong tung thak maw? Na min? Pau Lem Thang. Pau Lem Thang. Pau Lem Thang maw? Pau Lem na min tawh kibang dekdek om ei. Pau Lem Thang, na khua pen? Hai Cin. Hai Cin. Koi ah om, Cheras Lia maw? Ina, nakpi takin ah lungdam hang ei. Lem Thang, Topa'n thupha piaksak ta hen. Lawm, na min hong gen o le. Ka min pen Khup Lam Ging. Khup? Lam Ging. Khup Lam Ging. Oh, Lam Ging. Ka lai sai. Khup Lam Ging maw. Hai Cin mah pan maw? Hai Cin mah pan. Cheras Lia om. Hong tung thak. Hong tung thak. Tangval lai. Topa'n thupha piaksak ta hen. Lungdam lua ing ei, Topa in ah a tate hong puak zel, hong tung thakte ahi zongin ah, sawtpi mah omsate ahi zongin a kibangin Topa'n thupha pia ta hen. Ei, UN pan nong a kisam ziahziah khawng om ta ei. Maikal a tentan ding om, OP phi ding zong om, Lawaka ngak zong om, RSD a phi zong om, RSD a ngak lai zong om, kat a kipia ziahziah ding zong tampi om lai. Halleluiah. No maban tek khutbetna tawh kha gam sung pan na muak ziahziah vo. Amen, amen, amen. Lungdam hang. Tu-in ah Pa Khen hong suansak Nu Niang Sian huaihuaipi Topa'n thupha piaksak ta hen. Khai le a zom ah pai ni in ah, church choir ahi zongin ah, tua tak ciangin ah thuzaksak ding a om leh a banin ah hong ding hang a, tua tak ciang thupha san hun tua ciangah zomto in ah, tua khit a siapa in ah pawlpi apna ahi zongin ah, nau apna zong khat om ahih manin ah, tuate zong zomto suak nadingin ah a sam hi ni in, tua ma deuh in ah ken khat hong gen ning in ah, dengin ah siapa in hong genna mah bangin nitak tak ciangin ah USA panin nong paite mate, i gospel te Sia Gen Pu le a lawmteng tawh hun nuam zang khawm ding hang a, khangnote na hun man khit ciang tukhawm ding i cih pen amau tuni hun li tak zang ding ka hih man un ah gim lua mahmah nung ci-in ah siapa in gen ahih manin ah hunpi sungah kikholhkhopna hi mai ding a, tua khit tak ciang om nawn lo ding hi cih tua gen nuam hang in ah, a caw tuamtuam tawh zong, nek theih tuamtuamte zong hong kivak ding hi cih tua zong gen nuam hang ei. Hi in ah thuzaksakna amte, ciamteh in telin nitak tak ciang Topa maipha a zong khawm ziahziah zo lai dingin mimal khat kim Topa'n thupha pia ta hen. Pasian min phatna hong nei khangnote mimal kim Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah neihsa tawh biakpiakna lui nuam ahih manin ah a kaikhawm dingte hehpihna tawh a mai-ah hong pai unla, phat nading zong worship team ten maw ready sa in omsak leh cih kigen nuam hang. Neihsate apna nei ni. Topa, tuni-in ah nang tungah lungdam kong ko uh hi. Ka muh ngei nai loh nipi thak sungah Topa, nangman hih lai munah nangma min phat khawm dingin ah kote Topa, nangman kaikhawm na hih manin ah Topa, nang tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni-in ah Topa, nangma phatna biakpiakna sungah nong ompih banah Topa, kote in ah lungsim kha pumpi bek hi lo-in ah neihsa tawh zong Topa, nangma maipha hong zong ding ka hih manin ah, nangma gam adingin ah Topa, ka phal zahzah uh tawh ka kipiakkhiatnate uh nangma santheih biakpiakna hong hisak ngiat ta in. Sawmah khat ahi zongin ah, anpal ahi zongin ah, citpiaknate a kipan Topa, mission ading ahi zongin ah, ka zi ai tuam nupi talente a kipan, aw, piakkhiatna tuamtuamte Topa, nangman nangma santheih biakpiakna hong hisak ngiat ta in. Tua bek tham lo-in ah Topa, aw, tuni-in ah Topa, nangma biakbuk etlawm takin ah hong zem ahi Topa, suahni suahkhate dawnin ah lungdam ko biakpiakna hong lui Nu Huaipi mahmah zong Topa, nangman thupha hong piaksak ngiat ta inlan, suahni suahkhate dawn bek hi lo-in ah Topa, amaute in nuntakna sungah, innkuan sungah, UN katte zong Topa, nangman hong behlapsak na hih manin ah Topa, nang tungah lungdam kong ko uh hi. Hih bangin ah lungdam ko biakpiakna hong luina tungtawnin ah a innkuan mabante uh kihon semsemna le nangma hoihna a muhnate hong hisak ngiat ta in. Tuni-in ah Topa, pawlpi mimal kimin ah Topa, nangma adingin ah Topa, hih bangin ah neihsa tawh biakpiaknate kong luina tungtawn un ah Topa, aw Topa, nangman mimal kim sepna bawlnate ah Topa, nangman lawhcing daupaina le ma kihonna Topa, nangman hong hisak ngiat ta inlan, aw, hih piakkhiatnate zong Topa, kizatna munah, aw Topa, nangma minthanna le nangma deih bangin ah Topa, ka sepkhiat zawh nang un ah Topa, aw, nangman mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta in ci-in ah, hih neihsa teng khempeuh nangma khut sungah Jesu min suangin apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Pasian in honkhia in, a si ding dawn in, mawhna le sihna panin tokhia in, a inn lamkhia mite, hoihna pukte, Jesu honna tungsak in amaute. Pasian in honkhia in, a si ding dawn in, Jesu in hehpih in, a hon ding in, amau don ka kei leh, aman ngah kai leh, sang lai ding in, amau kisik peuhmah. Pasian min citakin, damtak pasawl in, um peuh le um tawh kipel mah ding. Pasian in honkhia in, a si ding dawn in, Jesu in hehpih in, a hon ding in. Dawimangpa na citsa, mihing lungsim pha, hehpihna thupha in phung kik thei a, itna tawh masa in, phung leng damtak in, kuang khal tatsa peh bang ngai ngei bangin, Pasian in honkhia in, a si ding dawn in, Jesu in hehpih in, a hon ding in. Pasian in honkhia in, sep lo phamawh hi, sep zawh nang tha hong pia ding Topa in, a kawhcip lampi ah zo teitei in la, in ama tang Topa si in ta. Pasian in honkhia in, a si ding dawn in, Jesu in hehpih in, a hon ding in. Amaute ka kei leh, kisik peuhpeuh, phatsak ning citakin, damtak phatzawl ning, um peuh le uh, mawh kiphel mantakin. A sia ding hong kia in, a si ding zo in, Jesu in hehpih hi, a hon dingin. Dawimangpa cipsa, mihing lungsim pha, hehpihna thupha in phung kik thei a, itna tawh va su in, phung leng damtakin, khuangkhal tatsa peh bang ngai ngei bangin. A sia ding hon kia in, a si ding dawn in, Jesu in hehpih hi, a sia ding hon kia in, a sia ding hon kia in, sep lo phamawh in, sep zawh nang tha hong pia ding Topa. A khuacik lampi ah zol teitei inla, zol teitei inla, hil in amah tang Topa si in ta. A sia ding hon kia in, a si ding dawn in, Jesu in hehpih hi, a hon dingin. A sia ding honkhia, a sia ding a kaikhia, i piakkhiatnate Topa Pasian in ah a namtui biakpiakna hong suaksak ta hen. Pawlpi apna nei pak ni maw? Hehpih takin ah kong sap tak ciangin ah pulpit tungah hong paisak nadingun ah zahtakna lianpi tawh hong sam ing. Pa Khup Lam, sorry, Pa bangci liang ngei. Khup Lam Ging hi zaw ei, tangtang hi ei maw? Khup Lam Ging. Ka bena pen hi ei. Pau Lem Thang. Hai Cin tuak pan mah tawh. Tua khit tak ciangin ah Pa Kam Suan Mung, Nu Pau Lian Cing, Pa Mungte, Nu Liante maw? Ina hehpih takin ah pulpit tungah hong kahsak mai vo leh. Hih tak ang ding maw? Khup bena pen hi ei guai. Ka lai sai. Lungdam hang ei. A leng khiakhia om. Topa nong behlap zel in ah. Napi tak lungdam hang ei, na min no hong gen vo maw, pawlpi mite nong sap nading maw? Kei nong sap deuh na Gingpi cin sam thei uh teh. Lem Thang. Kei Pa Mung. Nu Lian. Na min lai tawh kisam se mate Nu Lian nang a pen. Ina, Nu Lian le Pa Mung maw tawh. Tua khit tak ciang ina, i sam sin dia. Tua khit tak ciang. Ka lai sai den ciang kikhop tuah ciang hoih takin na len lian un maw. A min na lo set un la maw tawh. Ina den tak ciang ina, kikhop tuah ciang ina siate tawh zum kha na maw. Hehpih takin ang tutsak un la. Holimna maw tawh. Tua khit tak ciang upate na nek le dawn ding vaihawmsak ding. Hehpih takin ah khuk din mai un la maw tawh. Ko tu kumate pen. Topan Malaysia gam, Kawlgam haksapi takin ah hong tung naih uh teh maw. I lungdam kohna, i biakpiakna lui nai teh. Ci-in ah hong khuk din un la, hehpihna tawh Topa zahtakna tawh. Siate upate hong pai phei un la maw tawh. Thupha piakna nei ding hi hang maw. Ina. Tua khit tak ciangin ah nau apna zong nei lai ding hi hang ei guai tuni pen. I khutte zal phei in ah maw tawh, i sanggamte thupha pia in ah Jesu min tawh muak khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam ung, nuam ung Topa, tuni-in nangma nong thawhkik ni zingsang phate sungah Pa Pasian, kote tawh biakpiakna lui khawmin nangma na ka seppih ding uh nong puak Topa Pasian, Kam Suan Mung, Pa Mung ahi zongin ah, Nu Pau Lian Cing, Nu Lian ahi zongin ah, Khup Lam Ging ahi zongin ah, Pau Lem Thangte, Kawlgam hun haksa mahmah, thauvui thautangte lak panin ah, sih theihna, siat theihna, tuahsiat theihnate lak panin Malaysia leitang nong siksak a, Lamkal ah nong cin nong kepsak a, tuni-in Malaysia leitang hong sik bek hi loin na biakinn pulpit siangtho tungah khukdin ngiat in ah Topa, o Malaysia leitang hong tunpih Pasian, nangmah tawh lungdam ko in ah, biakinn a pawlpi hong ki-ap in ah, tuni-in nong puak Pasian, o na tate hang na tawh lungdamna hong ko ung. Pa Pasian, hih tangval nihte zong in ah, Pa Liante, Pa Mungte, Nu Liante ahi zong in ah, Pa Pasian aw, Malaysia leitang om sung tan un ah nangman tavuan hong laksak inla, kimat theihna, ki-en theihnate a kipan in ah dongtuah theihna, sih theihna, nat theihnate lak hong kepbitsak ta in. Malaysia leitang tungah Topa, sihna tawh hong kipelhsak ngiat ta in. Na tate a tup a sawmna, lunggulhnate uh tung dingin lampite hong honsak a, UN card-te ngah theih nading lampite zong hong honsak ta in. A ngah ngei nai lo, a san ngei nai lo uh, hih pulpit pan, hih biakinn pan, hih leitang tung panin ah kha thupha, lei thupha a san a ngahna hong suaksak inla, Malaysia leitang tungah ka om tantan uh nang a dingin ah ka hih theih tantan un a sia dingte honkhia in, a si dingte kaikhia in ah, ka neih ka nong piaksa neih le lamte tawh ahi zongin ah, nong piaksa kha thupha talente tawh ahi zongin ah, pawlpi le Khazih nangmah adingin muibun takin ma a pang na ta mimal khat kim hong suaksak ta in. Jesu min tawh na tate thupha pia in, lungdam takin ah ka sang uh hi, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le, khutbetna pia ni ei guai. Nu Liante, Topa'n thupha hong pia hen aw, Pa Mung, Nu Lian. Nuam hang ei le, siate upate tungah nakpitak lungdam. Ina Topa nau zong hong behlap zel, mawtaw a nei ding zong tampi om lai. Ina Pasian hehpihna thupha kicing, zanin zong kum khat cinna cih khawng ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah hong kikhawm zo nai lo zong om lai maw, nau neite lakah. Ina Pa Vante, Nu Gel Cingte nau nei pan na nin dah, tua khit tak ciangin ah Zulik ah Pa Khaite, Nu Lunte nau nei, tu-in ah i ap ding bel Pa Lalte, Nu Haupite a mawtaw. Ina Michael Mungsian Kimsang, hehpih takin ah a mai-ah hong pai unla, khutbetna pia ziahziah ni ei le. Ka lai sai. Tua i ap pawlpi a i ap maw, Nu Lian in a phuah ngiat hi ei. A deih mahmah phuah hi ei. Ka lai sai. Nuam hang ei, Pa Lal bel off day ngah lo mawte. Ina, mah in kiginsak vo tangvalte. Lai Siangtho mun khat sim pak ni maw? Nung in ah, Nu Niang Theihte na lungdam kohna la in ah siateng innkuankuan ka va pai ngeingai uh a mawtaw. Tua lai mun ah i nankuang um khawm in ah nau adingin lungdam kohna ahi zongin ah, nu le pate hong tunna lungdam kohna ahi zongin ah na zang khawm ngeingai in ah, tua lai-ah zong hun pawlkhat na zang khawm khin ung. Pasian kammal mun khat sim khawm ni. Late nambat 127, tang thumna. En un, tate pen Topa tung pana letsong hi a, tapate pen ama hong piak thupha ahi hi. I simkhiat a kammal Topa Pasian in ah Michael Mungsian Kimsang ahi zongin ah, Pa Lalte, Nu Haupite innkuan adingin ah thupha taktak ahihna a thakin ah hong kilangsak ngiat ta hen. Michael, mawtaw, Michael Mungsian Kimsang. Hi in ah min pen deihna nei takin ah, Nu Lian in ah Pasian hong piak ngiat hi, Pasian kiang pan ka san hi, ci-in ah a deihnate zong hong gen in ah mawtaw. Hi in ah Michael Mungsian Kimsang apna nei ni maw? No zong na khut ung zal phei ve ua le, i vekpi in sem khawm ni ei guai. Tano khat Topa'n hong behlap ahih teh maw? Hi in ah thupha pia khawm ni, a nu ahi zongin ah, a nu pen Nu Haupi maw? Pa pen off day ngah lo, Pa Lal. Amaute zong thupha pia ni, tate Topa'n hong mawk piak lo in ah, i pattah ding hong piak ahih teh. Nu le pate zong thupha pia khawm ni ei le. Halleluiah, Topa Pasian, tuni in ah na tungah lungdamna hong ko ung. Michael Mungsian Kimsang gil sung om lai in ah Topa thu kong ngen uh a, khutkim khekim in mitvaksa, bilcimsa in ah, cidam takin ah hong musak in ci-in ah ka thungetnate uh nong dawng a, tu-in ah hih lai munah nau mel hoih tak mai na pulpit siangtho tungah hong piapa nangma tungah ap kik thei-in, o nangma tungah lungdam koh biakpiakna lui thei ding na tate thupha nong piak manin lungdam ung. Pa Pasian, na kammal Lai Siangtho sungah en un, tate pen Topa hong piak thupha hi a, tapate pen ama hong piak letsong na cih mah bangin, Topa Pasian, na piak letsong Michael Mung Sian Kim Sang hangin na tuah lungdamna hong ko ung. Hih mi na kilawhna munah thupha omin, a nungta Pasian, a bawl Pasian nangmah hong kitelin hong kithei in ah, amah mah zong Topa Jesu a nuntakna lungsim, a pumpi, a pilna a khankhop mah bangin hoihtakin a khangkhawm in ah, Topa Pasian, nu le pa kipahna lungdamna, pi le pu lungdamsak in ah, a bawl Pasian nangma bawlna a hang, leitungah na nuntaksakna a hang telin nungta in nangma lungkimna lungdamna tano hong suaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia in ah, nau nangma khut kuak sungah kong ap uh hi. Nu le pate zong Topa Pasian, nu Hau ahi zongin ah, Pa Lal zong, a na piaksa thupha Topa, na kammal Lai Siangtho Micah sungah, bang hangin ah Pasian in ah note pum khat hong suakin lungsim khat in ah hong bawl ahi hiam? Pasian mi taktak ahi tate na neih theih nading uh a cih mah bangin ah, nangma mi taktak ahi tapa a pattah zo, lampi man ahi Jesu nangmah upna sungah gupkhiatna lampi ah a kha zo dingin na tate nupa zong thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia in na khut kuak muan aw, na hoi sungah apin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei leh. Nuam a ngei leh, Nu Hau. Na dam mahmah in ah, mawtaw nung in ah ko khatvei va pai in ah. Tua i nau neite pen hat thei mahmah uh ei. Hi na in leng nang do ziahziah kei mawk uh ei ve. Ei bang i cik zek kei mate. Tang nai kei un khong ei kici nuam phial in mata. Hi na, Nu Gel Cing zong a taci laihtak cianga amau bang a kiten zo kum 11 ahi na le. Kum 10, kum 10 a Topa na piak hi mawk ai cia na lungdam lua mahmah mate. I thungetnate Topa non dawnnate ciap bang hi, halleluiah. Pawlpi mite in deihsak takin i kithungetsaknate Topa nang hong za hi. Pa Khaite, Nu Lunte zong, na dam mahmah in ah, a lawmpa bang na piangthak kei in mate, teci pang kei mate. Hi na, nakpi tak lungdam huai, amah bang pen Laipian pana khangkhia khat hi na. Ka cih nading uh thei lo ka hih ciang uh a, kuamah la belh ding om lo, ka lawmnu tawh thu ngen. Siavuante in at ding sum tua zah kiging un hong ci-in ah, ko at lo ding, at lo ding a thu ka nget uh hi ci-in. Zato khua cih nading thei lo ka hih ciang a, siavuante zakna khua thu ka ngen ngawp ci-in mate. Topa in at kul lo dingin nuamtak hong neisak ngiat. Halleluiah. I thungetnate, naupaite a dingin cia i thungetnate Topa in hong sang hi. I na palem in ah Lai Siangtho letsong hong piaksak hen uh leh. Tua mangngilh kha ngei tu le nau ap ding om lo sak kha in maw. Pawlpi pana i piak ngiat hi ei. Michael Mung Sian Kim Sang. Khubena na pia ziahziah vo le. Lungdam ei, lungdam ei. Ei, ZCA te a kitel siamte. Nopcih taka a nuam pawlpite hi ngiat hi ve. Halleluiah. Khut beng ziahziah kha ve na kinui ngusan ngawp sin vua. Ina ken tua dan amah kitel siam leng mah nuam ahi ve mate. Nupate khawng na kitel siam, a kitel siam ngei lo dan khat a. Kitel siam kei leng kinung a seusau ken nuam vet lo mate. Kitel siam mahmah lel nuam lua. Halleluiah. Tua i lalai ve pawlpi khawng maw. Lungdam ei leh ciak, ciak kha zel. Pawlapna hi zongin ah, nauapna makaihsak siapa tungah lungdam hang ei. Piakkhiate ngapsak siama Cingnu tungah hi zong donsakte, phatna neite, a piakhia mimal khat kim tungah Topa na zah tampi in thupha hong piaksak ta hen. Khai le tu-in ah, Topa kammal kha an nekna hi ta ding ahih manin i kiging hia guai? Khut beng in ah eite laizangah nasem ding Kha Siangtho le siapa hun a pia hi ni. Khut beng khawm ziahziah ni, muak khawm ziahziah ni. A ngaihzawn beng lai vet ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in kikhawm a mi siangtho khempeuh Topa thakin thupha hong pia ta hen. Lunggulhna le lametna tawh Topa maipha zong i hih manin, halleluiah. Tunin na lunggulhna bangbang Topa na inn sung, na bangkua sung, na sepnate Topa in hong luangsak ta hen. Topa in hong pia ngiat ta hen. Lungnopsa maitaisan Topa inn lam hong ciahsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa pen hoih i sakna zahzah ei tungah a hoih i Topa hi. Topa pen liat i sakna zahzah ei tungah a liatna hong khiam vet lo, hong pia den i Pasian ahi hi. Halleluiah. I Pasian pen thahat i sakna zahzah, aman a hatna khempeuh sit loin nang le kei tungah hat i sakna zahzah hong kilangsak den, hong pia den, a thahatna tawh eite hong kem den i Pasian ahi hi. Tua Topa khutbetna tawh pahtawina pia khawm ni. Topa pen hoih takpi ka sa a, zong lian takpi ka sa a, zong hat takpi ka sa hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih, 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 hoih ci ziahziah ding maw. Topa lian ci le lian, lian, lian. Halleluiah. Topa hat ci le hat, hat, hat. Amen. Amen. Inn lam khawngah pen sa khawng i duh tak ciang gamlakah kivak in ah, ki-awng sa kihawl, sa kibeng ai ve. Hoih, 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 hoih ci-a ki-awng ziahziah hi. Tua pen sa i duh man hi. Tuni-a pen Topa hoih i sakna zahzah ama tung ama hoihna a pulakte i hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih, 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 hoih. Topa hoih, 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 hoih. Topa lian, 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 lian. Topa hat, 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 hat. Halleluiah. Halleluiah. Tua i Topa khutbetna tawh pahtawina pia khawm ni. Nakpi takin ah lungdam, tuni-in ah hiah ZCA pawlpi ah zing hunpi i Topa in ah hong pia in, hong vaihawmsak pawlpi siate, upa makaite tungah zong nakpi takin ah lungdam. Topa in ah a pawlpi le makai vaihawm khempeuhte zong a thakin ah thupha hong pia tek ta hen. Worship-te zong nuam ka sa mahmah a, kei bang kilok thei gawp hing. Halleluiah. Diang thei gawp hing. Halleluiah. Topa in ah tutung kong khualzinna pen lemsa hi ding hi. Bang hang hiam cih leh dawimangpa in hong ze-et in ah, kong lem ma ni li ni nga sap in ah, lupmun ngakin cihna in ah pua phial zo loin, bangci ding Topa nang min tawh a kalsuan hi veng. Nang min tawh cih tak ciang tutung pen Tonzang VMBC ci-in ah vial nang phawkna Tuiphum pawlpi biakinn thak khat lam i tak ciang a, i Zogam sungah ordination ngah masa penpa mintap, Sia Vial Nang mintap in ah biakinn thak kilamin, tua pen pawlpi mite in hoihtakin tha kisan a, ahi zongin zo lian ding ci-a upna tawh kamciam la-in pawlpi mite kipiakhia ziahziah a, tua laitakin ah zawh lian ding tawh sum le pai Topa in hong pia hi mah ta se leh, ka lasai ka mite, no guau bekin lam kei unla, Zomite mawhna hih Sia Vial Nang phawkna biakinnpi, Sia Vial Nang cih pen Zomite adingin i siampi masa pen. Halleluiah. Khamtung gambup ah ordain ngah masa penpa phawkna in ah, na mi na sate zong pek khat pek nih tawh kihelsak un ci-a Topa i thukimna om hi dih ven. Bila mi ip khat 4500 tawh kilei pen 20000 tawh biakinn kilam ta hi. Topa minthanna hi ta hen. Topa in ah 23 kum tu kum eite hong damsak pen ama deihna om hi ding hi. Halleluiah. Zogam sungah Zomite adingin ah ordain ngah masa penpa phawkna biakinnpi lam dingin Topa in nang le kei hong damsak lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa khutbetna tawh pahtawina pia khawm ni. Tutung in ah i gensa mah bangin cina luna in ka om laitakin damlopi in Malaysia leitang kong lut a, Sani ni, nung Sani ni in tung in ah Topa thupha tawh, hiah ka nau Suang in hong dawn in ah, aman pen vanleng kuan ah an lim tui lim ne phot ding uh hong ci kei in ah, a tapa tawh hong dawn in ah, kei a pen tua hi masa lo in ah, inn ciah dildel ding in ah lum ding hi mawk ai ve kei a pen. Ka nau in ah, u aw, na gilkial in teh an lim tui lim ne phot ni ci kei. Ahi zongin ah, no an na nek hi tua ahih leh bang le bang le inn lam ciah mai ni ci-in ah, mawtaw a samsak in ah inn lam ciah in ka kihoho uh leh, aman zong ngana hi dih ve, zing an ne nai lo uh na hi mawk uh e. Amau pata zong vanlengkuan ah an lim tui lim a ne nuam lua kisa a, kei hong ngak kei. Zing an a ne kha a ne lo a, kei hong ngak kei uh in ah, i u tawh an ne khawm ni a ci kei, a papi tawh an ne khawm ni a ci pen mawtaw sungah gilkial lua, pa ka gilkial ci mawk ahih ciangin, e, no zing an ne nai lo maw no pata ci. E, hi mawk ung e ci, tua leh ci-in ah dasi sai khat ah mawtaw thusak in tua lai-ah a duhduh a lei uh mai oi ve. Topa in ah thupha hong pia, dam lo hat lopi in kong lut hangin, nung nipi in ah Mana Sia Gen Pute kiang le hua lamah ci-in ah Olive pawlpite kiangah hun va zang thei in ah Topa in hong ompih in, Sia Empite ahi zongin ah, Sia Thangbawkte ahi zongin ah, amau ma hong panpih in ah, biakinn thak a dingin ah lawhcinna tampi tak, 4000, 5000 Topa in ah hong pia hi. Topa minthanna hi ta hen. Topa minthanna hi ta hen. Kei ka hih leh ka min pen Reverend Thang Suan Kim, Sia Kim Pu ci-in ah hong sam le uh teh cih maw, ka Facebook ah zong Sia Kim Pu ci ing. Tu laitakin ah Tonzang Vialnam Memorial Baptist Church ah Associate Church Pastor, inn ngakte sung panin ah tavuan khan in ah ka om laitak hi a, ka siapi pa uh hi leh Reverend Doctor Tuan Khan Mung, Sia Tuan Mung hi. Amah pen tu laitakin ah Kawlgam a dingin ah ZBCM ko kipawlna ci ni, tua lai-ah General Secretary a sep laitak ahih manin hun bit in ah hong sem thei lo a, hun bit nasemte sungah kei tavuan khan in ah ka om laitak hi. Tu laitakin ah ka zi ka tate i gam Kawlgam hon hangin ah Tonzang ah naupangte sang kah lo uh ahih manin, Kawlpi ah sang kahsak ahih manin ah naupangte le a nu Kawlpi ah om in, kei ka hih leh Tonzang ah hun bit in Pasian na sem in, inn a om ka pate ka naute tawh ankuang umkhawm hi ung cih tuni in ah thakin ah hong kipulak nuam ing. In nakpi takin ah lungdam in. Nausuang ka bek sungah Sia Biak nang khut ilh lan. Hih mipi lak kong et tak ciangin ah BTh Lai Siangtho sang ka kah lai a, ka siamah nu ci ni in ah, tua laitakin ah kei 1999 kum in ah Lai Siangtho sang kah dingin khentatna nei in ah Falam ah entrance pia in, Falam ah BTh kah dingin ah kum 5 kah dingin ah ka kithawi a, ahi zongin ah sangte kipawlna kizopna tuamtuam om ahih manin Tedim Lai Siangtho Tuiphum sang hi ta leh, Khalkha Tuiphum sangte ahi ta leh, tua lai-ah sang kah dinga a ki-ap hi in ah Topa'n thupha hong pia in, bang le bang leh, kum 5 Falam ah kah dingte pen Tedim ah Khalkha na kah nop uh leh kum 4 tawh sang kikah thei ding hi cih awging zak tak ciangin ah, kei bang Falam ah kum 5 kah ding sangin Tedim ah kum 4 kah ding na na teel zaw in, a hang pen i nuntakna haksa ahih manin ah kum 1 phatuam ding ci-in Tedim Tuiphum sang, TTC Lai Siangtho sang na na teel in, tua lai-ah ka siapi nu ahi siamah nu tuni in mukha ka hih manin ah angtang mahmah ing. Siamah nu, siamah Kai Za Cing mah ai-a siamah na minpi pen. Ka siapi nu hi a minpi nangawn lo ngam nawn kha ngei. Siamah Ci Cing hi ei. Hong ding hi ei, no khutbetna tawh muaksak ngeingai dih uh. Topa'n thupha hong piaksak in ah Hebrew zong siam mahmah. Maw, Hebrew lai zong siam mahmah. Kei bang Hebrew a ci khan ka ngahna ama tung pan hi in ah India sang ka kah tak cianga mat 90 le mat 9 ka lak detna pen siamah nu hang hi zen ahi ve. Mangpau siam khol lo napi in Hebrew le Greek ahih leh 95 le 100 kikal ah om den. Tua pen a ci khan ka ngahna pen siamah nu hang hi. Nakpi takin ah lungdam, ka siamah nu mai-ah Topa kammal pulak kha ka hih manin zong nakpi takin ah lungdam. Ka sang naupangte hih ciang dinmun ah Topa nang hong koihsak maw ci-a, amah pen a na lungdam mahmah dingin lamen pong ing. Topa na siamah nu zong a thakin thupha hong piaksak ta hen. Topan cidamna hong piaksak in ah, a nosuah mahmah hangin sangsia a sepnate sungah pension la ta. In ah, pension la cih tak ciangin kum cing ta cih nai ve maw. In ahi zongin ah Topa adingin nosuah mahmah in, Tuni Malaysia a om Zomite kiang hong hawh thei in ah, hih bangin ah Zomite in ah Pasian thu laigil a na thei, a na tel mahmah siapinu khat in ah hong tutpih, hong kikhoppih ahih manin ah zong nakpi takin ah angtang le lungdam mahmah hang. Topa in ah amah dan mah in ah khangthak Zomite Topa kammal lamah kipiakhia in, thuthukte sinin, thuthuk tampi takte mite tungah a hilhkik thei dingin Topa in siamah hong kikhopna hangin tua khaici i pawlpi sungah tuni-in a thakin Topa in hong tungsak ta hen. Tua khaici Topa in tuni i pawlpi sungah hong tuh hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote in upna tawh na la unla, khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Khat le tuni zingsang in ah siapa Sia Lian Bawi tungtawn in ah Lai Siangtho hilhcian Paunak 13na zong hong gen in ah tha ka ngah mahmah a, no zong tha ngah dingin ah hong lamen khin ing. Tua teng tawh zong ciah leng zong manpha ta hi. Aina Paunak a lian 13na sungah siapa in hun hawmthawh in, zingtakin kammal nawh takin ah hong pulak ziahziah a tha ngah hi a. Tua sungah ken ka phawk in bang hiam cih leh, ziat le vei ah a kammal na na om lianlian in, khat lamah positive ahih leh khat lamah negative kammal na na zang hi. Hauhna, oltaka hauhpahna pen sawtpi kimang lo a, hamsapi taka hauhna in sawtpi kikhom hi cih dan in ah hong hilh a, nu le pate thu a mangte pen a daupai in nuamsa a, nu le pate thuhilhna a mang nuam lote pen daupai lo in cih bangin ah Lai Siangtho hong hilh hi. 13na sung i sinnate sungah ziat le vei ah i khentel theih pahpah dingin positive, negative, a hoih le a sia in ah hong khen pahpah in tua tawh hilhcianna zakha ahih manin ah zong nakpi takin ah lungdam mahmah hang. Tuni zingsang kikhawmte, Lai Siangtho hilhcianna hong lapte zong hampha hi uh teh. A lap lote in zong online panin ah na nungnget kik le uh teh, na lungsim uh Topa tawh hong kinaisak zo ding kammal ahi hi. Topa in a kammalte i zaknate zong a thakin thupha hong piaksak ta hen. Khat le tuni zingsang in ah i lungngaih khop ding kong teel Nahum a lian 1 a neu 7na. Nahum a lian 1 a neu 7na. Lai Siangtho a pua pawlpi, Lai Siangtho a keng pawlpi i hih manin zong nakpi takin ah angtang ing, nakpi takin ah zong lungdam ing. Tua ahih manin ah Nahum a lian 1 a neu 7 i muh leh i vekpi in ah simkhawm dingin ah Jesu min tawh kizawn hang. Nahum a lian 1 a neu 7. Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a, amah a beel mite limtakin a kem hi. Topa in simkhiat a kammal a thakin thupha hong piaksak ta hen. I neu tungah i lot ngah i theih a kammal ahi hi. Dena siapa Sia Lian Bawi in ah zong ka neu tunga Dalkhai ka khua uh a sangah Topa kammal a kisuang den pen a cih dan khat in ah maw taw. Tuni in ah zong hih Nahum a lian 1 a neu 7na pen Topa hoih hi ci ahi ve. A nuai i sim tak ciang a masa pen Topa hoih hi ci masa hi. Tuate a nuai-ah lungkham hunin a mite huh a ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Lungkham hunin a mite huh a, amah a beel mite, amah a muang mite, amah a um mite bangci a nuai-ah limtakin a kem hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni zingsang in ah i nuntaknate sungah Topa hoih hi i cih theih nadingin tuni-in i lungkham laitakin, i haksat laitakin, mang cih nading thei loin beidongin i om laitakin, i sepna peuhpeuh ah tua bang dinmun i tuah laitak nangawnin Topa hoih hi a ci thei kim dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Malaysia leitang i tunna zong Topa nangma hang hi ci-in ah Topa mah mawhin, Topa mah suanin, Topa na hoih si ci-a i cih nak leh Topa in Malaysia leitang tungah nang le kei bittaka hong kem ding pen i Topa Pasian ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin a den Topa hoih hi, Topa lian hi, Topa hat hi ci i pulak mah bangin i Topa pen, i Pasian pen a hoih den i Pasian hi takpi hi. Halleluiah. Halleluiah. Mihing khat zong melhoih i sakna zong pen i mit tawh i muhna tungtawn le amau i kampau gamtatnate i theihna i telna tungtawnin hoih i sakna khang semsem a, tua hoih i sakpa hoih i saknu zong a mel a tha khawng hong lian kei zel leh lah, a mel a hoih hangin ah, cih khat i lungsim sungah om ding maw taw, a tha neu zek ei cih khat om toto lai ding ahi ve. A mel a hoih sam hangin ah tawm khat a tun tom deuh ei cih khawng om thei ding ahi ve maw. Ahi zongin ah i Pasian pen tua bang hi loin ah hoih na sak zahzah a hoihna nang tungah hong kilak den i Pasian ahi hi. Halleluiah. I Pasian pen liat na sak na zahzah aman nang tungah a vangliatnate hong kilangsak den nuam i Pasian ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. A mel hoih i sak khat pen a tha lian napi in ah hong hat kei mawk in ah hong zaw ngeingai mawk leh kha laisa a mel a hoih sam hang, a tha liat sam hang, a gol sam hangin ah hat het kei mawk ei, ngeingai mawk. Nga taw, pau banna nei toto ding hi hang. Ahi zong i Pasian pen tua dan Pasian hi het loin a hoih i Pasian ahi hi. Halleluiah. A lian i Pasian ahi hi. Halleluiah. A thahat i Pasian ahi hi. Halleluiah. Tunin nang le kei in tua phat dinga kilawm pen Pasian phat kha i hih manin angtanhuai mahmah hi. Halleluiah. Pahtawi dinga kilawm pen Pasian pen pahtawi kha i hih manin Topa tungah lungdam koko in ah ama min phat den a, ama thu sungah nuam a sa den dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Tunin ah Malaysia leitang tu tung kong tunna pen dena kong gensa mah bangin Pasian thupha tawh kum 2012 kum a kipanin, innkuan vai, naute vai khawng hi ta leh hong kumsim kumsim phialin hong pai zeuhzeuh kha in, hih pawlpi ah zong siapa le naute upate tawh kitheihna hang zong hi inteh, a hun hun mah in ah zong hun zong hong ngah kha ka hih manin nakpi takin ah ka lungdamna zong hong pulak kikkik nuam ing. Tu tungin Malaysia kong pai tak ciangin ah mi masate thu gen ding zong ka lungsim sungah hong suak mahmah a, amaute upzia, amaute gamtat ziate zong tuni-in ah hong hawmsawn nuam ka hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciangin thu um masate in Pasian min a phatna uh, Pasian a pahtawina uh, Topa hoih hi a cihna uh tuni-in a thakin ah hong pulak lai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in eite pen Topa mai-ah a omte, Pasian mai-ah a tute, tua a lian pen kumpite kumpi, tote Topa a bia, a pahtawi tuni-in a mi siangtho thu umte Topa mai-ah i om laitakin i koici om hiam? Malaysia kumpite in a hawh dingin ah, Malaysia uliante kiangah pai dingin kituat inla, kumpite mai-ah a tu ding danin na kingaihsun pak dih. Na koici tut tam? A hoih pen silh le ten silhin kumpite kiangah hong kisam mawk in ah, va pai dih ning ei, kumpipa tawh kimu ding ci-in i silh i ten zong a hoih pen, i ngeina puante hi ta leh a hoih pen kumpipa i hong muhna a etlawm ding silh le ten silhin kumpipa mai-ah pai kha ding hi hang. Ama maipha mu nuamin, ama maipha ngah nuamin i om dinga, i silh i ten kia bek tawh hi lo bang, khuttawi khawng le song khawng tampi tak tawi-in kumpipa maipha mu nuamin, kumpipa maipha ngah nuamin i pai laitakin i omdan ding ngaihsun lehang, tua dana a kithawi nang le kei, tua dana a kithawi kumpipa mai a tu ding, a ding ding nu, a om ding pa, a om ding nu in i silh i ten a hoih pente sila tenga a letsongte i puak mah bangin, tuni-in kumpite kumpi, halleluiah, tote Topa, halleluiah, a vanglian pen tua Pasian bia a pai thu um mite i silh i tente nangawn tawh zong Pasian min a thangsak ngiat dingin Topa in ah Zomite thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pulpit tunga ka i ta i naute worship te ka muh tak ciangin khohsilh tawh, puan a gawla nei tawh ka muh tak ciang tha ngah peuhmah hi. Tua dingin Topa in thupha hong pia suak ta hen. Silh le ten khawng zong maw, thupi mahmah hi. Lai Siangtho sungah zong gen hi. Topa Jesu silh puan mong tep nangawn a lawng mite in damna ngah hi ci zen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ei khangthak Zomite sungah zong i silh i tente Topa mai-ah, Pasian mai-ah a kisung, Topa mai-ah a ki-ap, ama min a phat, amah a pahtawite zong tuni a kipanin ah Malaysia om Zomite nik le puansilh le tente a hoih pen, a etlawm pente mah tawh Pasian min i phat dingin ah Jesu min tawh kong zawn hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. Lungkham hunin a mite huh a, amah a beel mite limtakin kem hi, a cih mah bangin Daniel Lai Siangtho sung i et tak ciangin, Daniel a lian 1na sung i sim tak ciangin kuate kimu hiam cih leh Daniel le a lawmte thum kimu hi. Mesak, Sedrak, Abednego le Daniel, amau teng li thu pen Daniel a lian 1na pan a lian 6na kikal sungah ki-at zelzel a, hihte min a ki-at simin bang kimu hiam cih leh Topa hoihna, Pasian a itna, Pasian a zahtakna vive uh Lai Siangtho in ah hong gen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a pawl sanna, pawl lut thak, a ki-ap thakte zong tuni in i nuntaknate sungah hih ZCA pawlpi in kei a dingin bang hong sepsak thei tam i cih sangin, hih Pasian min tawh ka kipawlna ZCA pawlpi a dingin ken bang ka piakhia thei tam? Halleluiah. Pasian minthan nadingin Khazih le pawlpi a dingin ken bang ka piakhia zo tam? Ken na hoih ka sem zo tam ci-in ah ki-apin Topa maipha hong zuan suak ding uh Jesu min tawh kong zawn hi. Halleluiah. Halleluiah. Khualamah na nu na pate uh nusia-in, khualamah na pastorte uh nusia-in, hih lai-ah Topa'n note hong kem ding, Pastor Muan Huai pawlpi beel khit i hih manin hih lai-a om na pawlpi siate upate thu nung man ding uh tunin Zomite hong hanthawn nuam ing. Halleluiah. Halleluiah. Inn lam pawlpite cihcih pen, hong kihuhna hong kinget le tua dungzui i hanciam ding hi a, tuni-in hih lai a tung khin a, pawlpi kip nei khin a, full member a ki-ap Zomite na ki-apna uh pawlpite mah uh ah na sawma khatte uh na na khia un. Halleluiah. Kipawlnate zong na na khia un. Halleluiah. I siate le i upate le kipawlnate in ah na nuntakna pen za a za hong hut zo kei zongin lungmuanna le khamuanna Topa in amaute tungtawnin hong pia den ding hi. Amen. Amen. Siate it ding hi hang. Siate zahtak ding hi hang. I upate makaite zahtak ding hi hang. Tua hileh Pasian zia tawh kituak hi. Halleluiah. Halleluiah. Khamitna cih pen pulpit tungah, pulpit maikhawngah lapna diatna ciang bek hi loin, siate thumanna, upate thumanna, kiniamkhiatna, mawhmaisakna i cihte pen khamitna hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah eite pen khat le khat hih lai-ah a kitheihsiam dingte. Amen. Khat le khat a kipahtawi dingte. Halleluiah. Khat le khat khialhna om le zong a kimaisak pahpah dingte hi hang. Halleluiah. Tawmvei sung i tawlngakna hi. Tawmvei sung i omna hi. Hih leitung pen a kuakua adingin i leitung, hih leitung pen i khualzinna hi a. Halleluiah. I gammi hihna taktak pen vanmi, Pasian tanu, Pasian tapa i hih manin vantung gam tung dingte, vanmite hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah hih leitung tawmvei i nuntak hun sungin ki-it ding hi hang. Kitheihsiam ding hi hang. Amen. Tuate sung panin Topa nang hoih si cia. Amen. Amen. Daniel le a lawmte Babylon gamah saltangin kumpipa Nebuchadnezzar in manin ah a gamah ciahpih a, tua a ciahpih a sal dinga a kaih a mat mite sung panin Daniel le a lawmte pen a thau zong gol, pil le siam zong nei khin uh, Pasian zong um khin uh ahih manin kumpipa Nebuchadnezzar in a kumpi huang sungah mipil misiam a tul lom bang a gam uk makai dingin a pattahnate sungah sala a mat uh Daniel le a lawmte pa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin nang le kei zong Malaysia leitang i tunna a hang pen i kitheihsa, i kitelsa hi napi-in, ahi zongin Pasian a it, Pasian a zahtak thu um mite Topa in hong mawk koih lo ding hi. Topa in hong ompih ngiat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in ah nang hong nusia ngei lo ding hi. Amen. Amah a beel mite limtaka a kiampih i Topa Pasian ahi hi. Amen. Daniel le a lawmte zong Babylon gamah sal ah a kiman nasem dinga a omte kumpi huang sungah pil le siam sin mawk uh hi. Halleluiah. Tunin Zomite zong Malaysia leitang i tun laitakin mite na sem ding ciang bekin i lungsim ngaihsun lo ding hi hang. Halleluiah. I lungsim picingsak ding hi hang. Halleluiah. Pil le siam zong lai ding hi hang. Halleluiah. Topa maipha zong ding hi hang. Amen. Sunin zanin Topa maipha mah zong ding hi hang. Daniel le a lawmte salah a kiman hi napi in tua Babylon gam a tun tak ciangin kumpipa in innsung mangpipa kiang, hih mite an lim tui lim tawh na na vak un. Bang hang hiam cihleh i gam a uk ding, makai dingte i teel hih lai-ah pil le siam a sin uh hi. Zu lim an limte tawh vak un ci-in ah vaikhak a, tua thu Daniel le a lawmte in a zak tak ciangin Daniel kiangah Abednego, Mesak, Sedrak te in ah, "Aw Daniel aw, hih zu le sa ne lo ding hi hang. Innsung mangpipa kiangah pai inla," ci ahi ve. "Ni 10 sung bekbek kote nong hehpihna in, innsung mangpipa aw, an huan an piate kiangah mehte mehgah le tui siangtho hong pia un," ci-in na ngen mawk uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni Malaysia tung Zomite zong i nek i dawn ding i mai-ah zu lim an lim hong kilui zihziah a, no zong na lui hun uh zong om ding a, ahi zongin Daniel le a lawmte in tuate sangin, halleluiah, teci na na pang mawk uh hi. Amen. Tunin eite zong Topa in ah Malaysia leitang hong tunsakna pen ama teci dingin hong tungsak zong hi kha ding hi. Amen. Topa in telsiamsak ta hen. Daniel le a lawmte in tua bangin Topa mai le an piate kiang, innsung mangpite kiang a nget bangun na na pia uh a, ni 10 sungin mehte mehgah ne-in, tui siangtho ne-in a om Daniel le a lawmte ni 10 hong tun tak ciangin kumpipa le innsung mangpipate tua lai-ah an vak uh, sala a mat uh, mipil misiam a tul lawmte interview in thu hong dot uh tak ciangun, Daniel le a lawmte a muh tak ciangun, hih lai-ah i siate dan hi ding ahi ve. A mel uh no suah. Amen. A mel uh tui suah ngiat. Amen. Nel ngiat. Halleluiah. Thu a kidot tak ciangin Daniel le a lawmte in dawng thei setset uh hi, ci hi Lai Siangtho sungah. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciangin Daniel lian 1 a neu 20na sung i et tak ciangin kumpipa in tua mite pen a mipil a misiam, miphial siamte, aisan siamte, mipil a koih, a uliante tawh pil le siam kidemsakin a om tak ciangin, ci Lai Siangtho sungah Daniel le a lawmte, kumpipa Nebuchadnezzar i mipil misiam, aisan siamte, mipilte tawh a kidem uh tak ciangun, Daniel le a lawmte tua miphial siamte, aisan siamte sangin bangci, a zah sawmin siam zaw uh hi. Halleluiah. Tua Topa khutbetna tawh pahtawina pia khawm ni. Ni 10 sung bekbek Topa maipha zongin mehte mehgah tui siangtho tawh Topa maipha zong Daniel le a lawmte, mipil misiam aisan siamte sangin Pasian in a zah sawmin Daniel a lian 1 a neu 20na sungah gen hi. Tunin Malaysia leitang tungah eite kum bangzah om ding amah khan lo hi hang. I om hun sungin, halleluiah, Topa itin Topa a zahtak khangnote, Topa itin Topa a kihta thu um mite, Topa in mite sangin a zah sawmin nang hong pilsak thei i Pasian a biate i hi hi. Tua Pasian khutbetna tawh pahtawina pia khawm ni. I Topa in hong pilsak thei hi. Mite sangin hong siamsak zaw thei i Pasian ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Daniel le a lawmte a tuntunna teci pang mawk uh hi. Eite e le khangnote, tuailaite, i siate, i nu i pate nong mu kei ci-in damdama dawn thei lo, vitsa suk. Tutung kong pai pen Nahum a lian 1 a neu 7 tawh Topan kei hong hopih in, hih tawh thapiak ding hong suak mahmah hi. Biakinn huhna ngen ding peuh a huhna vai bang gen khol lo zawzen. Denteh na kiging ding maw, siapa in hong makaihpih dinga ka ngaihsut hi. Suakta takin Topa thu lungngai ding. Amen. Halleluiah. Daniel le a lawmte in Pasian i Pasian zahtak uh ahih manun mite sang bangci pilzaw, siamzaw bek hi lo, a zah sawmin thupha, kha letsong, talent, siamna Pasian in pia mawk hi. Amen. Tua tak ciangin bangci Daniel le a lawmte kumpipa in a siamsa pilsa ahih manin nidanga kuangsawpa om sala a kimante pen bangci kumpipa in ah, "O note in ah khualiante uk o," ci-in ukna aana thuneihna Daniel le a lawmte pen kumpipa Nebuchadnezzar in hausa mang dingin ah amaute khualian liante a uk dingin Nebuchadnezzar kumpipa in ah seh mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Zomite zong Malaysia leitang tungah tawmvei zong i om hun sungin Pasian i it in Pasian i zahtakna kah ahih leh Topa in hong pilsak mawk dinga, Sempau, Malipau, Mangpaute hong siamsak dinga, nidanga kuangsaw pen Pasian in note pen manager dinmunah hong koih thei i Pasian ahi hi. Pasian it ding, Pasian zahtak lehang, aman eite, Pasian in amah a itte bangci uliante tawh kikhawlsakin munsanna ah ka koih hi, ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin lametna nei ding hi a, vision nei ding hi a, tupna nei ding hi a, tuate in ah i nung panin hong bangci hong tawsawn in ah lungkiat theih natna, ahi na leh ei le ei kisih nopna, suicide kiguiawk nopnate nangawn bang hang i lungsim sungah om mawk hiam? Tupna kician, vision kician nei lo kha ei kha tam maw? Lungkia in thanem in i kisihbawl nop pen, tua pen dawimangpa i ze-etna hi a, dawimangpa ze-etna sungah i puk ma-in, amen, Topa hoih si cia, amen, Topa hoih si cia ci mawk hi ve. Nahum a lian 1 a neu, Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a. Halleluiah. Amah a bel mite honkhia hi. Amah a bel mite amah limtakin kem hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. I nuntaknate sungah Daniel le a lawmte mah bangin i tuntunna teci a pang ding Zomite Topa Malaysia leitang tungah ei teng hong paisak hi zaw hi cin ken thang pia nuam ing. Amen. Daniel le a lawmte zong a khantawn om zenzen lo uh hi. Mite in haza in, hih mite a zan mang tung hi a, ei sang pilzaw siamzaw, mit aisan siamte, mitphial siamte sang siamzaw a, kumpipa in hih nimphual panin ah hih dinmunah a lapsang ci mawk in, a seppih a lawm le gualte in haza in langpang uh a, Daniel le a lawmte siatna sung a tun theih nading, kumpipa in a telkhialh theih nading gelgel vaihawmhawm uh a, tunin nang le kei zong Jesu lianbelsakin, ama min phatin, amah pahtawi-a i om laitakin, amah a liansak Khristiante thu um mite zong i kim i kiang, i ziat i vei, i nung i ma-ah ze-etna lianpi in eite hong kimkot kha thei ding hi. Tua ze-etnate a nang zo ngiat ding, tua ze-etnate sungah a puk lo dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Daniel le a lawmte kize-et hi. Kumpipa aw, nangma lim le mel sunin kham milim khat bawl ni in ah pi 90 a sang, lam 6 a gol milim nangma lim le mel sunin ah kham tawh bawl ni ci-in ah Daniel a lian 3na sungah gen uh hi. Kumpipa zong ama lim le mel sun dingin a nuai-ah ulian pawlkhat in ah a gen tak ciangin lungkim lua in, na gen bangun manlang takin ah sem unla, a ni a hun ni a hon hun dingte nangawn zong no deih danin ah gel unla, laihawm unla, tua ni tua hun tak ciangin kumpipa lim le mel sun a a kibawl milim mai-ah mi khempeuh kun ding hi. A kun lote pen meiphualpi sungah kikhul ding hi ci-in ah thu pia a, laihawmsak a, a ni le a nai a hunte a tun tak ciangin kumpipa genna, Judah zangkuam leitangah mi tampi tak a tat nading tua lai-ah kumpipa in ama lim le mel sunin limpi khat, zotupi khat kham tawh bawlsak a, a ni le a hunte a tun tak ciangin a mite gam panin hong kikaikhawmin hong pai ziahziah uh a, tuni a kipanin ah kumpipa lim le melsun a kibawl milim mai-ah a nunung penpen kul nakpi takah hong kimuh tak ciangin kun kim ding hang a, hong kihawmsa lai om mah bangin a kun lote meiphualpi sungah kikhul ding hi, ci-in ah nakpi takin tangko uh hi. Tua laitakin Daniel le a lawmte in a theihsa uh hi. A nunung pen pengkul music tuamtuamte hong kimut hong kitumin a ngaih mahmah pengkul hong kimuh tak ciangin Nebuchadnezzar Babylon gam sunga ulian mipil teng tua milim mai-ah kun dimdem uh a, ahi zongin Abednego, Mesak, Shadrakte lawmta teng pen kun het loin Jerusalem lam ngai-in Topa kiangah thu ngen uh hi, ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in i omna leitang mun le gam zong Khristian gam hi lo hi. Tua pipi mahin Topa mah mitsuanin Topa maipha a zongte Topan bittakin a hong kem den ta hen. Migilote khut sung pan Topan hong kem ta hen. Palikte khut sung pan Topan bittakin note hong kem ngiat ta hen. I Topa pen a hun lapin hong huh pahpah pa ahi hi. Late 46 tang 1na sungah a gen hi. A hun lapin hong huh pahpah pa pen a nungta i biak Pasian ahi hi. Tua Topa in ah note a hun lapin ah hong huh pahpah in hong kem bit ngiat ta hen. Tua laitakin mite kun laitakin Abednego, Mesak, Shadrakte lawmta teng kun lo a om tak ciangin tua amau a la hek nuam uliante in ah tua a et uh tak ciang mi thum mah, amau i gawtnop teng thum mah kun lo ahih manin kumpipa kiang manlang takin pai uh a, kumpipa aw, tua laitakin ah nangma milim mai-ah kun lo mi thum om hi. Tuate bangci ding i hi hiam, ci a dot tak ciang i gensa, na gensa, na vaihawmsa mah bang un ah meiphualpi ah khul un. A mi a gen tak ciangun sala a mat Abednego, Mesak, Shadrakte lawmta teng thum hi-in kumpi ulian huang sungah nasem ah a koih ahih manin kumpipa in ama nasemte ama lim mai a kun loh tak ciang heh lua ahih manin meiphualpi nidang sangin a sazaw a zah sagihin meite khul unla, ci unla, tua mite manlang takin meiphualpi sungah khul un ci-in ah kumpipan thu pia hi. Tua laitakin Abednego, Mesakte, Shadrakte a ulian puanteng uh tawh milim mai-ah dingin ulian galkapte in ah tua laitakin a khutte khau tawh henin, a khete khau tawh henin amau Topa min phatin Topa hoih hi ci uh hi. Halleluiah. Halleluiah. A lungkham mahmah laitakun, a kihen laitakun, meiphualpi sungah kikhul ding laitakun Topa hoih hi ci uh ahih manun lungnuam takin om thei mawk uh a, tua lai-ah galkap mang uliante in ah meiphualpi sungah khul dingin a na paipih uh a, a hong khul uh tak ciangun bangci, tua lai-ah Abednego, Mesak, Shadrakte lawmta teng thum pen meiphualpi sungah kikhul ta. Ahi zongin tua a khul mite pen meisa lua ahih manin meikuang in a khulte bangci, hullum hi ci ahi ve Lai Siangtho sungah. A khulte nangawn meisa in hullum a, ahi zongin meiphualpi sungah a kikhul mi thumte mei in kanglum loin meiphualpi sungah Topan ompih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin hih Malaysia leitang tung ei a dingin i meiphualpi sungah hong kikhulna i gam i hoih loh hangin hih lai-ah tai i hih manin meiphualpi sung a tung bangin kingaihsun pak mawk le hang Topa in eite hong ompih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua lai-ah Abednego, Mesak, Shadrakte Topa i ompihna pen galkap nautang khat in mu loin, amen, a gambup a khel dingin ulian penpa a kumpipa uh Nebuchadnezzar mah Pasian in Daniel lawmta teng thum Topa i ompihna musak mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Nupi khat, naupang khat, galkap nautang khat in mu mawk le, ka kumpipa hua lai-ah Abednego, Mesak, Shadrakte amau mi thum i khul hi a, mi li pha kei hi lo maw ci-in ah nupi khat naupang khat in mu in ah kumpipa kiangah gen leh, nang bang hiam na muh ci a, pangbet khawng ngah thei lai ding ahi ve. Ahi zongin Pasian in thunei penpa mah musak mawk hi. Tua mah lamdang sa ing. Aw, hih mah lamdang sa ing a cih lai-in i sak mah bangin kumpipa Pasian in mi li in musak mawk hi. Topa minthanna hi ta hen. Kumpipa mi li a muh tak ciangin note na khul uh pen Abednego, Mesak, Shadrakte hi lo hiam? Daniel zong khul kha na uh hiam? Mi li pha hi. Kei muhna mi li hi. Hi lo hi, kumpipa aw, Abednego, Mesak, Shadrakte lawmta teng thum bek hi ka khul uh. En in, hih lai-ah a khulte na lum, mei in a hul lum hi. Pasian in thunei pen kumpipa mah musakin mi li in mu in, amaute biak Pasian Jesu i ompihna kumpipa a muh tak ciangin, Abednego, Mesak, Shadrak, hong paikhia un ci-in a sam mawk leh meiphuapi sung pan a lawmte lawp taka hong diang thekthek in a, hong pai thekthek in a, ahi na leh kumpipa aw, na ci na ludam ta hen ci-in a kumpipa kiang manawh in hong pai uh leh kumpipa lamdang sa in a et leh a mitmul nangawn uh zong kang lo in, amau bangci, meikhu zong nam lo hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Meiphuapi sungah a kikhul mite hong pusuah tak ciangin meikhu a nam ding kimla meikhu nam loin Jesu gimnam ci hi. Halleluiah. Tua Jesu khutbetna Topa tawina pia khawm ziahziah ni. Hi hi, ute naute, nang le kei mite in hong ze-etin meiphuapi sung khawng hong khul nop laitakun, hong mite na hong khul laitak nangawnin ei Jesu tawh i omkhop ding a thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu tawh a omkhawmte meiphuapi sung nangawnah a sil a tente zong kang lo hi. Amen. Meikhu zong nam lo hi. Halleluiah. Malaysia tung Zomite zong tuni-in i sepsepnate bangsai, ansai bangsaite thei khang, ahi zongin bangbang i sem zongin i gimnam pen za khawng, tuibuk khawng, khaini khawng, khamtheih guihtheih khawng nam loin, halleluiah, Jesu gimnam ngiat ding hi hang. Halleluiah. Hih mipa, hih minu Jesu melsun ve aw, Jesu tawh kibang ve aw ci-a mite in ah hih mipa, hih minu muh tak ciangin, aw, a nungta Jesu Khazih a pahtawite hi hong cih ding tuni-in ah i kihanthawn nuam hi. Amen. Peter-te nangawn zong Jesu kilehhek ding laitakin, aw, nang tua Nazareth khuami Jesu tawh kithuah ngei hi lo na hiam? Na omdan Jesu lim le mel pua hi teh, a cih uh pen Peter in ah, tua na gen Jesu thei ngei keng ci mawk e. Tua laitakin aman Kha Siangtho nei nai lo hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Kha Siangtho nei nai lo ahih manin hangsan nai lo hi. Amen. Jesu sihna len zo loin a thawhkik khit ni 50 tak ciangin Pentecost ni i cih tua ni-in Jerusalem ah Kha Siangtho hong kibuat tak ciangin Peter-te nungzuite in ah Kha Siangtho tawh kidim pan hi ci mawk ai ve Lai Siangtho sungah. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho tawh hong kidim tak ciangin hangsan takin Peter in ah minam 15te mai-ah thu a gen ziahziah mawk leh ama gen dan pen amau pau ciatin za uh a, mi 3000 val in pianthakna ngah hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Kha Siangtho tawh a kidim nang le kei na nasepna uh ah, i nasepna, i omna tekah lungdamna thu i genna kah ahih leh Pasian in naupang nang khat lel Topa ama minthan nading hong zang thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei tua dingin kisin ding hi a, aina, i siate kia bek Pasian thu gen dingin koih lo ding hi a. Ka gen nop in bang hiam cih leh i nasepnate nangawn ah zong, aina leh kua gam, kua gam, kua leitang i tung zongin Daniel-te lawmta teng salah a kimante Babylon gam sungah a om laitak nangawnin kumpipa tektekin a nungta Jesu Khazih a mit tawh mu mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. A mit tawh mu ahih manin tuni a kipanin bangci Lai Siangtho ah Daniel le a lawmte biak Pasian a simmawhte bangci a inn a lo kisuksiatsak ding hi ci mawk hi ve. Halleluiah. Hih pen kua i thupiak? Kumpipa thupiak hi. Amen. Amen. Tuni-in Zomite Malaysia leitang tungah i om laitakin Pasian min phatin i biakinnte, na giahna uh inn le lote hong bawlsiate Topa in amaute tung thu khen ding ci lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang a nungta Pasian na biak, na phat, na pahtawina in na naseppih Khristian lote nangawn in ah zong Jesu hong muh theih ding pen tuni-in tha a kipia nuam i hi hi. Amen. Amen. Tua mah bangin i mi masa Zogam sungah kua tengin i thei khin diam? Chin Pyine Zogam sungah tui kiphum masa penpen kua in i um a le dihdih khe maw? A piangthak masa pen khuasak ah Pu Thuam Hang le Pu Pau Suante ci i ve maw? Tangthu hi. Khup Topa in Sia Vial Nang tawh na kithuah uh a, hih pen Sia Vial Nang hi. 1893 kumin suakin ah 1960 kumin si-in kum 67 sung nungta hi. Zogam ah sangmangte 1899 in Khalkha hong tung uh a, lungdamna thu pulakin tangko uh a, ahi zongin i sanggam Khalkhate in lungdamna thu na na sang masa loin i sanggam Sihzangte sungah Pu Thuam Hang le Pu Pau Suante na na sang masa uh hi. Tua dungzui mah in ah Topa in ah Zomite thupha hong pia in, Doctor East-te, sangmangte, Kayin siate Tedim panin Tonzang hong pai uh tak ciangun, sangmangte in Tedim khuagei-a Gawngmual-a a om sangmangte kiangah a na hawh zel Pu Dam Khupte, Pu Neng Thawngte, unau tateng lampi ah van pua dingin hong tonpih uh a, tuate sung panin a lamkal ah lungdamna thu pulak un. Tedim le Tonzang kikal lungdamna thu a pulakna hun sung un ah Gawngmual a om Gawng mite, Pu Dam Khupte, Pu Neng Thawngte, lungdamna thu na na sang un. Tonzang khualutna kongpi lui a kicihna munah tua lai-ah sangmang Doctor East in tui phum dingin thu a dot tak ciangin, Pu Dam Khup in dawng thei in, Pu Neng Thawng in zong dawng thei in, ahi zongin a sanggampa uh Pu Deng Chin in ah Jesu Khazih Honpa Gumpa na sang hiam ci a dot tak ciangin dawng thei lo ahih manin tuiphum loin a sanggamte gel Pu Dam Khup le Pu Neng Thawngte Tonzang khua kongpi lui ah 1905 in tuiphum hi. Tua panin ah a khualzinna uh zomin ah khuasak lamah pai uh a, khuasak a tun uh tak ciangun Pu Deng Chin zong khuasak ah tuiphum hi ci-in ah, hiah sangmangte i lai-atna a na tel mahmah Reverend Vial Nang in ama i khutgelh, a khutgelh laibu hi. Ahi tak, ka tak lampanga pen ama i khutgelh hi. Veilama pen computer tawh i khet kik hi. A kiselcip Sia Vial Nang khutgelh laibu na na om in, 1904 panin 1956 kikal Zogam tapidawte thu a na atna laibu a man na na kemcip ahih manin, tua pen ka siapa Reverend Vung Suan Kham, Sia Khampi, Sia Mah Nun tel in ci-in ah ama tawh sang sia semkhawm, Sia Vial Nang tupa pa Sia Khampi in na na kem in, amah lai lam, computer lam siam lo ahih manin ama kiangah phalna ngenin ama i phalna tawh hih laibu khuta tawi theih ding, sim theih dingin ah kong bawlkhia hi. Zomite i tangthu sungah ordain ngah masa penpen i khutgelh laibu tuni ei khangthakte in kum zalom khitah a nei a mu ding suak kik ta hi hang. Topa minthanna hi ta hen. Tuni in deihhuai hi, nute pate. Dentak ciangin amah phawkna biakinnpi lam nadingin teng khat pan a tungsiah a piate laibu bu khat ta letsongin hong kipia ding hi se ahi ve. Tua lo a sum a lei ding hi le 20, 30 khawng bek man ding hi. Ahi zongin teng khat pan tung a tungsiah a piate pen hih laibu tawh inn lam ciah lenlen a. Amen. Amen. Tua dingin a Jesu min tawh kizawn hi hang. Hi hi. Abednego Mesakte a tuntunna uh a teci pang mawk uh a, siapa Sia Vial Nang zong 1906 kumin Sia Pu Ku a kici Kayinte Pateng khua teng hi a, tua pen sangmangte thusiamna tawh i Zogamah Kayin siate a munmunah Kawl lai hilh dingin sangmangte i sap mite hi a, ukpite i phalna tawh lai hong hilhte uh hi a, tuaten Kawl lai hong hilh kawmkawm un lungdamna thu, gupkhiatna thu na na gen mawk uh a, tuate sung paninah, Tonzang paninah siapa Sia Vial Nang in 1906 kumin gupkhiatna thu na na sang hi. Kayin Sia Pu Ku tawh hoihtak kithuahin, amah pen i pu i pate a tamzaw pen dawi le kau bia uh ahih manin, zu nung sa nung vive a om uh ahih manun, Khristiante pen dawi biakpiaknate sungah a kihel lo ding, amau zong deih nawn lo, hihte pen mi tuampi khat hi ta hi. Amau bangci a sapuak ding uh a nate pen pia nawn lo ahih manun, Khristiante pen i pu i pate lawkiten zong na na deih tuan khol lo tuak uh hi. Siapa Sia Vial Nang Sia Pu Ku tawh kithuahin a inn a lo ah ama om nading kumpite in inn lamsak a, Sia Pu Kute sangmangte, tua lai-ah ka an nek, ka inn sangin tamzaw ding hi, ci mawk hi. Mikangte tungtawnin i sia masate na na piangthak het lo a, Kayin siate tungtawnin a na piangthak uh hi. Pu Thuam Hang, Pu Pau Suante zong Kayin sia Suaizan tung panin a na piangthakte uh hi. Tedim gam Tonzang gama i mi masa i cihte khawng zong Kayin siate tungtawnin a na piangthakte uh ahi hi. Tonzang gama dingin Tonzang khuasung mah a kiciamteh tua lai-in ukpi tenah a muan mahmah uh, khuanawl khatah a na koih uh, Tuitum a kici tuni a hong kih a Pamungte khua ci ni. Ukpite in galvil dingin a na muan, a na koihte uh hi a, tua khua panin Pu Song Vung in gupkhiatna thu sang masa pen ahih manin, Tonzang gambup miu, Tonzang miune sungah biakinn nangawn taihin a nei masa pente suak mawk uh hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tuni-in nang le kei i mi masate i nuntakna zong khat veivei i lungngaih zel dingin tha hong pia nuam ing. I mi masate in Topa Jesu Khazih nung a zuih laitakun khamtheih guihtheih a kici khempeuh nusia-in Jesu nung siangtho taka a zui i pu i pate ahi hi. Tuni-in amaute in dampih loh hangin amaute zahtakna i pia hi. Tuni-in amaute khekhap a zui zo dingin khangthak thu um mite Topa thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I tuntunna teci dingin Topa in eite thupha hong pia ta hen. Mi masate in khamtheih guihtheih nusia Jesu nung zui uh hi. Reverend Doctor Simon Pau Khan in kum 75 a cin kumin tua laitakin Tonzang gambup Tuiphum kipawlna ah General Secretary ka sep lai tawh kituak ahih manin, sapna ngah i hih manin gambup aitangin ka va sim a, tua lai-ah siapa in teci pangin, kei pen ka neu a kipanin Sunday School panin a khangkhia ka hi hi. Khamtheih guihtheihte ka pi ka pute na zat hangin ka zang kei a, Sunday School panin siangtho takin a khangkhia pa ka hi a, Topa in hih ciangah kei hong lamsang hi, ci hi. Tha ngah mahmah hi. Sermon hong pai ta. Kawlgam bup Tuiphum kipawlna ukkatha pipa in thu hong gen. Zomite aw, hih na siapa uh Reverend Doctor Simon Pau Khan in danin teci pang le uh teh na gam uh dam ding hi, ci zen hi. Halleluiah. Halleluiah. Zu le sa kum tampi tak ne khin, se khin in tua khit tak ciang kem ah kituanin, tua tak ciang piangthakin teci na pan ziahziah uh sangin, na khangno lai mah uh a piangthak a Topa maipha zong a hih bangin teci na pan ding uh Zomite Topa in thupha hong pia hen, a cih pen tha ngah mahmah ka hi ve. Halleluiah. Tuni Malaysia tung Zomite zong tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. khamtheih guihtheih tam mah ding hi. I nek i dawn ding zong tam mah ding hi. Abednego-te, Mesakte, Sedrakte danin ni 10 sung bekbek mah ci-in Topa khephung i zot nak leh, Topa Malaysia ka om hun sung bekbek in nang a dingin Topa hong kipia in, hong siangthosak in ci-in ah Topa kiang na ki-ap nak leh Topa in ah nasep nei nai lote nangawn zong nasep hoih Topa in hong pia ding hi. Halleluiah. Zuan kan nei nai lote zong Topa a dingin Topa khephung mah zuanin i siangtho nak ahih leh tuni-in tua na lunggulh zuan katte hong pia ding pen i Topa ahi hi. Halleluiah. Tua i Topa in ah uliante kipawlnate zangin nang tungah a thuphate hong luangsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in teci i pan ding Topa in hong deih hi. Siapa Sia Vial Nang, Sang Mang Khup Topa 1910 in Tedim hong tun tak ciangin, Khup Topa gamvan in hong pai tak ciangin, Sia Vial Nang tawh kimu kha itin pakta ahih manin, Tonzang a om khangno Vial Nang pen Tedim ah kumpi sang kahsak dingin na na zawnin, na na sam mawk a, tan 4 zo in tua khit tak ciangin Mandalay ABM Manglai sangah Khup Topa Sang Mangpa i deihsakna tawh Khamtung gambup sung panin amah teel uh a Sang Mangte in Mandalay ah sang kahsak mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian a it khangnopa pen Pasian in amah a it ding mikangte mah zangin. Halleluiah. Tuni-in Zomite, Pasian a it khangnote, tuailaite, Pasian na itna zahzah un note hong it ding Pasian in mivom mikangte nangawn koih thei lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Korin masa lian 1 neu 2na, a lian, neu 9na bang ci? Piang thei dinga i up lohte nangawn, ahi na leh mite in piang thei lo dinga a ngaihsutte nangawn, Pasian a um mite adingin Pasian in ka bawlkholh hi ci hi ven. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in i nuntaknate sungah Siapa Sia Vial Nang Pasian um mahmah, Pasian it mahmah in Topa maipha a zon tak ciangin Mandalay ah sang kah in, tua panin Zangkong ah Lai Siangtho sang kah a, galpi khatna hong tun tak ciangin ukpite in ah Zomite tulval pianti gamah galdo dingin ah galhuh dingin hong sap uh tak ciangun, tuate sungah Pasian thuthuk a sin Zangkong ah Sang Mangte i pattahna sungah a na om i Siapa Sia Vial Nang zong kuli pua ding, van pua ding, galdo dingin Zangkong panin ah pianti gamah a na pai i siapa hi zen hi. Pasian nasem ah a kipia khin, Topa ding a kiphal khin khat, ulian ukpite in nasem dingin sawl mawk hi. Tuni ei siate in kisawl le bang i ci tam? Siate hong kisawl le tuni-in upate, khangnote in, "Siapa, no tangin ko va kuan nung," i ci ngam diam? Tua laitakin ama tangin kuamah ding ngam lo mawk hi. Topa in a ompih in piantit gam va pai uh a, i pu i pate zu ning tawh nuam a sa ciang uh hi a, khuadam ahih manin zu le sate a mai ah kilupin dawn uh a, a lawm a gualte in, ahi zong kei le khangno pawlkhat in hih zute ka dawn kei uh hi, ci-in a om tak ciangin tua lai-ah Mangkang ulian, galkap uliante, note in bang hangin hih zu dawn lo na hi uh hiam? Bang hangin sa tawh meh lo na hi uh hiam? Dawn un, na khua uh lum ding hi, ci-in a gen tak ciang Siapa Sia Vial Nang pen Manglai thei khin ahih manin, aw, ko Kawlgam Khamtung Khristian tapidawte in zu ka dawn kei uh hi, ci teci pang mawk hi. Halleluiah. Tua Topa khupin a Topa tawina pia khawm ni. Mikangte hong pattah mite, Mikangte gam a va tun uh tak ciangun, ko Khamtung, mualtung mi Khristiante in zu ka dawn kei uh hi, ci-in ah tuipi galah teci a pang i pute ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni khangthak Zomite zong, eite zong a nai mahmah Malaysia leitang tungah, i theihna, i tualbualna leitang tungah tuni-in kua tengin teci pang ding i hi hiam? Teci pang masasa Topa in hong ompih ding hi. Halleluiah. Siapa Sia Vial galdo ding a paipa pen zu le sate dawn loin teci a pan tak ciangin bangci, Mikang kumpite in a theih ngei le hi lo, itin pakta mawk ahih manin, mawtaw hawl a sinsak uh leh mawtaw hawl thei pah ahih manin, amah pen piantin gam a koih loin a koih lai a koih, galkap ulian mangliante tawh kikhawlsakin, Mesopotamia gamah mawtaw hawlin siapa Sia Vial Nang Mangkangte in koih mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. 1919, 20 khawnga i Pu Vial Nang in ah pen Mikang gamah mawtaw khawng pen a na hawl khin hi zen ve aw. Tun ei bel mi hawl a tuangtuang mawtaw Grab khawng zui in nuamsa mahmah lai. Tuma kum 100 lai-in i siapa in Mikangte mawtaw a muh ngei nai loh mawtaw, Tonzang khawng om dih nai kei ven tua lai-in ah, mawtaw galpi masa lai khawnga mu ding uh kei ven. Sakol pen a sensang pen i mawk ai ve a dinga tua lai-ah. Sakol neite, sakol tungtuangte, saumangte hong pai tak ciang bang, sakol tungtuang uh tak cianga, a sakol a tuanna, a sakol khau a lente bang angtang mahmah uh hih tuak lai ahi ve. Mawtaw a mu ngei lo pa in mawtaw hawl hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian a itpa khangnopa, galdo dingah a kuanpa pen galdo kha loin a hoih mahmah Mikangte mawtaw gamnuam pen a va hawl hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin nang le kei zong hih lai munah Topa in hong puak tak ciangin, nasem ding, mite sila ding bangin i kingaihsut khak leh i zong ngaihsun kha mah ni. Ahi zongin Pasian a it khangnote, Pasian a it thu um mite hih nak leh, tua bangin Sia Vial Nang thukawng a hek thei Pasian in nang le kei zong nasep hoih nasep pha hong pia nuam i Pasian ahi hi. Tua Pasian khutbetna tawh pahtawina pia khawm dih ni. Tuni-in i mi masate in khamtheih guihtheih nusia in Jesu nungzui uh hi. Koi lai-ah tung ta le uh, koi lai-ah om ta le uh teci pang mawk uh hi. I pu i pa mi tulvalte piantit gam a painate tampi takin hanmual hong liapsan uh a, tampi tak piantit gam a kivui uh a, ahi zong siapa Topa in kemin cidam takin 1921 in Tonzang hong tun tak ciangin ukpite tawh zingvai hawmkhawm ding ukpite na zol ta hi. A pano khat pen ukpipa hi lai-at ahih manin, aw, na tapapa pen Mangkangte tawh a kithuahsa, Khuptopa tawh a kithuahsa, hih laibu sung bangah Sia Vial Nang in bang ci hiam cih leh, Khuptopa inn sungah ka an nek tamzaw ding hi, ci zen ahi ve. Khuptopa tawh a kithuah pen Khamtung gam sungah kei zong ka hi ding a, Khuptopa in, Vial Nang aw, nang pen Khamtung gam Zomite sungah, tua lai Khamtung gam cih pen tu laitak i Chin Pyine ciang bek hi lo hi. Kawlzang ah, ua, Mizo gam pawlkhat zong a huam lai hi tuak hi. Khamtung gam mualtung mite sungah ordination ngah masa penpen hi teh hong ci hi, ci ahi ve. Tuni amah phawkna biakinnpi a dingin hih tawh mapang ding hi hang. Hih tawh mapang khawm dih ni. Khaici tuh ni, ci-in ah Zomite hong zawn ing. Tua hi. Hi hi, man hi. Hong tun tak ciangin ukpite in ah lai siamsa, Kawlpau la thei mawk hi ve. Tun ei nangawn, kei bang BA manin ah Kawlpau tawh Pasian thu gensak leuteh nan hui uh za ding ahi ve. Kisiam zo nai lo. Kawlpau tawh kikhangkhia lo. BA bang ngah kei. Manglai zong Lai Siangtho sang kum 8 kah MTh bang zo kei. Sia Lian Bawite sang siam lo zaw ding ka hi ve. Ka zat loh a kum 10 val ta. Kei a ding ka mammam ciang tawh Malaysia hong tung thei sam. Ni nung e. Kong pai sima mi khat le nih in ah ka mel hong muh tak cianga hih pa kiang huhna ngen leng hong huh nuam in teh cih khat, mi lungsim khat la ka hiam ah, kong pai sim, kong pai sima Kawlpau tawh hong kihopih nak in ah, amaute la Kawlpau pau pen kei ka siam loh banah amau Kawlpau zong ken zong za thei pha lo, siamsa lo lai e. Kei a siam lo pan a hawm thawh lai ka hih ciang Kawlpau tawh ken dawk in hong paupau tak siamsa lo semsem ka hih tak cianga, nang Zomi maw ka ci leh he ci. Ka laisa kei zong Zomi ngei banga na gen nawh. Giat vei kua vei kong paina kei guak bek kong pai lo in. Vanleng kuanah Lawakate mai-ah nih le thum ditbih den kei a kisai ka mel thei lah hi ngei peuhmah lo. Siang nusia vet kiu maw ci tantan kei. Tutung bang khat in ah siate khat mai hong nusia vet kei maw sia. Kiphatna lo Malaysia thum vei na na pai ing in ah Mangpau thei keng. Sia hong nusia vet ken ci. Kei la ka cina lua ka lungam sa hong pai kei ciang a, a pai nading te en en pai pai in ah ka nung zui zo leh ci kei. Ka paipihpih leh nidang a ka pai hi dan khawng pai ngei kei veng aw sia ci. Muang, muan loh bawl lai de vai ciang a ka nung zui pen in ah. Hi dan hi kei ve aw sia ci. Oh, hi lai-ah pai ding ci e, tua lai-ah sifai ah, tua lai-ah immigration te om ding hi e, ci a lai kisuang e, ken tuate en a pai pai thei lel e. Tua ding pan ah ask me ci a lai kisuang khat, pasal mel hoih mahmah khat in ah hong nuih mai vial e ci a ken zong, "Hi, good morning," ci a ka hopih. Tua leng immigration koi lai ding hiam ci a ka dot leh, aman zong ka Mangpau na thei sam hi ve, sifai ding hi a pai vo ci a. Na za hia leh ci leh, bang a hia gen hi lai. I vai teng Topa ap ding hi hang. Halleluiah. I ap khit tak ciangin amah zong i muan ding kisam hi. Amen. Amen. Ka nungzuipa in ah, ka nungzui napi in hong muang mahmah napi in, nidang a ka pai dan hi dan hi kei ve aw. Hong muang zo lo maw kai ve. Ahi hang ken nung lutpih thei maw. Tu Pasian thu gen in ah vak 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 ziahziah ta e. Evangelist khat hi. Tuni i gen nop in ah, lungkham hun in, halleluiah, Topa hoih hi a ci thei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na mel limlim mi in hong muh tak ciangin, hih nu kiang, hih pa kiang huhna ngen leng hong nusia kei inteh. Kei pen tua dinmun ah Topa in hong koih kha hiam a ci kai ve. Tu no nung muhte nung bangci muh ding hiam thei lo maw taw. Daniel Suang a theite in ah Daniel Suang i a upa hi e ci hong thei ding e. Tuitum pawlkhat a thei hong theite in ah kan si Tonzang ah i siapa hi e ci hong thei ding un ah. Hong tel mahmahte kan sa i gambup i siapipa i GS luipa hi lo maw hong ci ding lai hi ve. Tuate bangin ka lai sai mawk peuhmah ci a kamciam pia nung ei ko innkuan teng sawm. Niang thei bang den te a gen masa ding lai. Aman hong pan photphot le maw. Ka siapipa uh mawk lo maw, ka lai sai inn ah zong kisam man mahmah nai lo. Piak zawh pah ding lo hang teng sawm. Mali sum ringgit 1500 khawng bek hi a. Teng sawm maw. A gen baih maw taw. A gen baih lua, nuam lua. Siapa Sia Lian Bawi bang zong ka la sai kei zong titi be gam pan a khangkhia, Sia Vial nang thupha a sang hi lo ka hiam. Ci ding ahi ve. Ka seppih ka siapa zong hong pai amah kudai in hong gen hi lai ahi ve maw. Kei zong bang le bang le innkuanpih nu tawh na ki-en en khin ta uh e. Teng nga a ci ahi ve amah bang. Tu le tu hi kei a kum thum sunga piak ding hi. Amen. Kum thum sunga khaici tuh ding hi hang. Ko ka pawlpi mite tha pia e. Tun Malaysia hong pai in ah, VMBC pawlpi mi pen 20 kim khawng bek pha e. Tuate kiangah kum thum sung in ah teng sawm hong hanciam un. A piak dan ding bang uh gen e. Kha khat in ringgit 50 khol le uh teh. Kha khat in 50 khol le uh teh. Kum khat in ah teng thum val pia zo ding hi uh teh. Le ca kum thum sung hi leh teng sawm cing ziau hi. Kha khat in ringgit 50 pen no a dingin ni khat tem khat mang in ah mate voksa khat ci sat phei le uh teh, a ngah hi ziau e. Ken tel lua e maw. Ken tel lua. Kuang khat ci sawp phei pak le uh teh a za leng hi ven. Ken tel lua a ci dan a maw. Tua dingin nute VMBC pawlpi mi lote nangawn zong Jesu min tawh hong zawn ing. Halleluiah. Siampi masa pen i phawkna biakinnpi a dingin khaici tuh dih ni. Halleluiah. Halleluiah. David kumpipa pen kumpi huang sungah, kumpi inn sungah om laitakin thu bangci Lai Siangtho sungah thukham singkuang puanbuk sungah kikhuh mawk a, a muh tak ciangin Israel mite Egypt gam panin Canaan gam a paikhiatpih zawh kum, a kum pen ka genkhiat leh maisak unla, kum 480 puanbuk sungah a kikoih hih thuciam singkuang pen bang hangin kumpi inn sungah, bang hangin inn hoih sungah, bang hangin biakinn sungah kikoih lo ding hiam? ngaihsun in, kamsangpa kiang a gen tak ciang kamsangpa in na gen bangin sem in ci-in ah a dawn tak ciangin tua ni zanin kamsangpa Pasian in Nathan deihtakin hopih mawk a, Nathan aw, na gen thu pen man hi. David in tua bangin Pasian kamciam thukham singkuang biakinn sungah koih ding a lunggulh pen ka lungkim hi. Tua ahih manin ama suan le khak gui le zamte tua a tutna kumpi tokhom tawh kilawi kei ta hen ci-in thupha pia hi. Halleluiah. Tua Topa khutbetna Topa tawina pia khawm ni. Biakinn lam dingin khentatna a nei, amah kumpipa nangawnin lam ziau le lam thei napi-in a mite kiangah genin ngun le kham, sing le suangte kaikhawm in lam dingin a kithawi tak ciangin David kamsangpa in hopih leuleu in, David in mi tampi that lua ahih manin, ama tung pan sisan luanna tam lua ahih manin biakinn a lam kei ding a, ama i suan le khakte sung panin khat in biakinnpi lam ding hi ci hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Biakinnpi lam nadingin puanbuk sunga a kikoih thuciam singkuang a mite a na paipih tua manna le tua ciangkhut le aina le tuate a kikoihna thukham singkuang puanbuk sungah a kikoih pen kum tam lua ta hi. Bang hangin inn hoih sungah kikoih lo mawk hiam? Kumpi David in a ngaihsutna bekbek hangin Pasian a lungkim lua ahih manin biakinnpi lam dinga Topa kiang a kikopa Pasian thupha pia mawkin na suan na khakte kumpi tokhom tawh kilawi kei ta hen ci. Halleluiah. Halleluiah. Biakinn lamna ah i Pasian a lungkim hi. Samuel masa sungah gen hi, Samuel Lai Siangtho, Samuel nihna a lian 7na sungah na sim leuteh Pasian in David a kamciamna hi. Haggai Lai Siangtho sung i et tak ciangin bang ci, Haggai lian 1 a neu 8na sungah note bangtan vei om lai ding na hi uh hiam? Mual tungah kahto unla biakinnpi lam un. Biakinn na lamna uh hangin kei ka lungkim ding hi ci Pasian in. Halleluiah. Biakinnpi khawng i lamna maw Pasian lungkimna hi. Tunin Zomite kham lamah bang maw, ko Sia Lian Bawite ciangciang a music tum theihna khawng biakinn pawlpi neihsa guitar tawh music kisiam hi zen hi ve. Aina kum 30 tungsiah teng khut lam leng pawlpi neihsa music tawh a siam teng hi zen hi hang ei. Ei neihsa tawh kisiam zo lo. Biakinn i neihsa music-te tawh a kisiam hi. Biakinn sung panin gupkhiatna a ngahte hi hang. Halleluiah. Na gupkhiatna ngahna biakinnpi puah in zunin om lo ding na hiam? Sanggamte, hih lai-ah i biakinnte zah a hun zui a kumkum in ah a mun tawh kizui-in i zepna khawng hoih thei peuhmah mi khawngah dimdem maw tawh ziat le vei nangawn a khala kibang pha lo lai ahi ve, a nunglam khawng maw. Hih lamte numeite deihdan, hih lamte khangnote deihdan cih khawng zong i theih ding ahi ve. I biakinnpi i zep ding pen Pasian lungkimna hi. Halleluiah. Biakinn adingin ah i piakkhiatnate zong thasial kei ni. Bangzah vei biakinn lam nadingin piakhia khin na hi hiam? Tuate lungngai kik inla, tuate hangin kisa thei kei zaw inla, Topa na biakinnpi lam nadingin kei nung kihelsak khak Topa ka lungdam ci-in ah Topa tung lungdam i koh theih ding tunin Jesu min tawh hong zawn nuam ing. Halleluiah. Halleluiah. Tuni sanggam Lamka lam bangah bang ci, biakinnte kihal hi ve. Kisusia hi ve. Tuate zong zing hong tak ciangin i kipawlna ZCMC maw, MZCA maw, ken tel lua e, za kipawlna khawng maw. Admin lam len ngei ka hih manin kipawlna zong thupi sa hi. Pawlpi mite zong i pawlpi ah kipawl khin i hih manin i pawlpi i ngimna tupnate i theih kul ahi ve. Pawlpi in bang ngim, bang sem ding, mission na sem ding, gamdangah, Kawlgam dong nangawnah tuate i target, i nasepna ahihnate phawkin. Halleluiah. Tua dingin ah pawlpi kalsuan dante zong i tel mahmah ding. Phatna biakpiakna sung bekah nuamsate bek hi loin pawlpi kalsuan dan nangawn thei-in telin ahih leh i piakkhiat dan ding zong hong nuam semsem ding ahi ve. Halleluiah. I subu i koih dan dingte zong a munmunah kikoih thei ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih maninah tuni suninah nakpi takinah lungdam hi hang. Topa in a pawlpi thupha hong pia henla, tuni-in biakinn lamna ah i Topa a lungkim hi. Biakinn lamna i Topa a lungkim hi. Zogam sungah ordain ngah masa penpen pa phawkna Reverend Vial Nang Memorial Baptist Church biakinn thak, pi 80 pat le si 8 inah a om ngei lo biakinn i cih tak ciangin a ia bel tawn ding inah a vai om ding cih dan ahi ve. Tonzangah i biakinnpi lam ding pen tua dan hi lo. A bem pian ko lukhu lim dan khatah maw, a bem pianah a kilam hinah mi 1000 ta dinginah i gel hi. Tha thum dingah i gel hi a, ahi zong van man hong khang lua ahih manin nu le pa makaite in, tate aw, siate makaite aw, bang le bang le ko siman kha le ung. Covid in hong la nai lo phadawm lai. Tua ahih manin i biakinnpi ding, tua i lam ding pen, i kikhop nading pen hong lam photphot un ci ahih manin kikhop theih nading biakinn lam dinginah tun tua that khat paninah that nihna biakinnpi lam dinginah tha i san kik laitak hi. Tua dingin Topa eite hong damsak lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuninah pawlpi mite tung paninah biakinn lam nadingin siapan sia suakta takinah na hong sem in ci ahih maninah ka lungdam hi. Amen. Hehpihna na siapa zong pulpit tung kah tung le ahi ve. Aman upna kamciam hong lakpih le kei la ming thei lo ka hih ta maw? Niang theite khawng mah na kiging unla. Ate a ban a zom ding siate, upate. Mana sia enpi inah teng ka gen khit a man hong makaih tak cianga kei gen sanga Topan dimpih ompih zaw ci nakpi tak kilawhcing e. Tun siapa inah VMBC biakinn thak lam nadinginah mai khat na na piaksak unla. Kum 3 sung hi ute naute, tu le tua i piak zawh ding i khentat le zong no kizawhna zahzah hi maw? Kum 3 sunginah ko innkuan in a hanciam nung ei na cihna zahzah uh tuni inah laikung laidal tawh ciamteh ni. Tua dingin zong i hih khit takte thu ngen ni. Topan hong ompih dinga, hih hanginah na mapanna pen neu cih om lo hi. Biakinnpi adingin na lam nak le Topa in na suan na khah na tu na tate Kha Siangthote na biakinnpi dingin i Topa in hong lamsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Kha le tua kipaninah VMBC biakinn thak lam nadingin kei le ka innkuante na tua zah. Sia Thang Tan a ciaptehsak leh maw taw. Ka aw suak zo mel kei mawk in a sia. Awle. Siapa zong mai ngam mahmah lel ite maw. Siapa. VMBC biakinn, pawlpi biakinn thak a. Na sungpa pen Covid laitaka ka vui ngeungeu hi. Ka vui ngiat hi. Mite lau mahmah a om laitaka, mite dipkuat a om laitaka, Dalkhai khualui pana dam zo lo Tonzang kipuak inah deih loh penah hong nusiat tak cianga Sia Kim Pu koi a om hiam? A nu, a pate, a innkuanpihte hong lunggulh ahih maninah a sungpa zong maw, Covid puansilh a na vui hi. Ka sungpan ka makpa sepna cinah Dalkhai na pia khin a ni maw? Ok, ok. Siamanu. Kum 3 sung hanciam ding hi. Inai gen. Na niang thei gen masa sang ni. Man pan. Ok, ok. I hun hong pai to e, inai hong pai tete ni khom zo ni pai to maw. Kum 3 sung hi. Teng 10. Tawm lua maw, teng 10 ci. Khutbetna tawh kipsak ziazia ni ei. Khutbetna ziazia ni le. Upna sangsang ahi ta mimal in kisam dah nin maw. Ina a gen nuam masasa ina na khut hong lam lang gen vua le. Khutbetna tawh muak ziazia ni ei guai. Ei, biakinn lam na ding. Hei, hei, hei. Laibu khat ta tawh ciahsak lenlen nuam hi. Teng khat pan a tungsiah zo maw? Ngai hi ei. Khut hong lam ziahziah uh, hua lai-ah khat in lam ei. 150 maw? Okay. Pawlpi Sian Mang maw? A ban, a ban. Sian Mang. Hia, siama nu khat. Cing Sen. Teng nga, ka lai sai. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. A ban, a ban. Kum thum tak ding hi guai. Khut beng ziahziah. Kum thum sung no tawh kei kisam. USA pan na piak kik nop leh. Aussie khawng pan. Aw, teng a khat. Teng bangzah? Teng khat. Teng khat maw? A min na gen theih, siaten theih mate. Thang Suan Khai. Ka lai sai kinai mahmah ei. Kei a Thang Suan Kim hi ei. Nun Iang. Nun Iang teng nih, Zion Nun Iang teng nih. A dang teng khut beng ziahziah nei guai, khat ta. A pia lai ni teng zong khut beng ziahziah nei. Pa Khai. Teng nih. Pa Khai teng nih. Hua lai-ah khat in a nungah lam ziahziah ei. Pa Piang. A khut meng a khawng mu ve maw? A ngai hiam thei lo, ci kei ciang a. Mali sum 200. Okay, lungdam ei. Mali sum 200. Pa Piang maw? Lungdam. Ei, hua khat in lam leuleu ei. Teng nih maw? Ei, i cih sa ei ciang a. Mali sum 200. Okay, lungdam ei. Siate na ciamtehsak uh. Ahi cih lo phat aw maw, tu lai i cih pen lauhuai i ciang a, Kawlgam a ding a pen. Cih. Hih peuhmah kingah lo hi ei, hih ai kei leh hih ci dan maw. Khangnote, hih ciangciang ngah lo, hih ciang ngah maw. Hih ciang ngah ci dan hi. Hih thum peuhmah pen ngah lo hi. Zam Za Mung Kawlgam sum teng nih. Ka lai sai pa sese. Khangnote, khangnote, tuailaite. Lam ziahziah lai vele Mangpu. Hi ci ve se. Mangpu teng thum. Hua lai-ah zong i pa in a lam ei. Siam a Muang Ih te innkuan. Pa Tuang. A lem 500. Mali sum 100 maw Pa Tuang. Kingai, kingai. 50 pan a tungsiah zong kigen thei hi ei. Teng khat tungsiahte boite tawh a ciah lenlen ding hi hang ei. Bat ciah thei lai hang ei zong. Ei, hua lai-ah. San. Khut meng a pha to ve. Teng nga maw? Okay. Teng nga ci ei San in. Khut beng ziahziah nei guai. Khut beng ziahziah nei. Lungdam pi nei, lungdam pi nei. Wa, lungdam a pawl. Ei, lai, lai, lai. Pa Khual, Aussie pan pia lian ci. Pa Khual, teng 10 maw? Mali sum 200 maw? Lungdam ei le. Lungdam ei, khut beng ziahziah nei guai. Siapa zong a hong suak semsem tai. Siapa zong a hong suak semsem tai. Bang sang e. Teng 100 khong ci le maw? Upna tawh. Sian Dam. A upna na khang khang 200 maw? Sian Dam. Sian Dam 200, Mali 200. Sian Dam 200. Okay, lungdam. Pian No. A lem 100 maw? Pian. Sorry, teng khat. Okay. Pian No. Teng khat. Pa Kham Pu te innkuan 200 maw? 200 bek maw? Pa Kham. Aw, teng nih, teng nih. Okay. Ka lai sai tua hi ke. Khat vei kilak lai leh khanto thei lai dih maw tua. A mel mahmah zong kimu lo ei cia maw. Thuam Tuang, Thuam Tuang, Kawlgam sum teng nih maw? Thuam Tuang. Thuam Tuang, teng nih maw? Okay, lungdam hang ei. Siapa zong a hong ngai semsem ei. Aw, suak semsem ta. Pai ta. Ciam ziahziah lai bo. Hunte, hunte, a sau lo ding. Siama Nem. Teng thum. Khut beng ziahziah ni ei guai, tuang a ciamsak hem lote a dingin ah. I worship makai pen hi lo hia? Nu Mang. Teng thum. Nu Mang Ngek teng thum. Ka lai sai, ka lai sai. Tua ciam ziahziahte pen Aussie khawng pan, USA khawng pan pai kik ding hi. Nu Mang Ngek teng thum ciamteh maw? Ciam lai vo, ciam lai vo. Pa Mung. Pa Mung Kawlgam teng nih. Kawlgam teng nih. Ok. Lungdam ei, khut beng ziazia ni ei. Khut beng ziazia. Hi lai ah, hi lai ah, hi mahmah. Pa Thang Pu. Pa Thang Pu, Kawlgam teng nih. Siamah nu, siapa na, siamah nu gen ni ci vo. Siamah San Vung, bangzah. Amah thu thu i lian ahi ve, amen hi ziau. Teng za ci vo, amen. Teng thum maw? Teng thum. Ok. Tawm tak ei. En teng 300 khawng ci ding sa. Behlap thei e, siapa. Gen zia lai vo le, wa, Kim Boy. Muan Kim Boy maw? Teng 10 maw? Kawlgam sum teng thum. A lai sai khian khuan. A lai sai. Nungak lai e, nungak lai e maw? Zangkong ah, inn khat sungah a lum khawm bek hi ung maw? A ding pai ma a, thokang in petpet ai ciang ka petpet sak hi na. Tua ciang a khan to dia. Khan na kituak mu le hoih maw hi te. Kim Boy teng thum maw? Siamah Za Zam, siapa na. Za Zam. Teng nga. Wow, teng nga, teng nga. Na se lua. Alem 300 ci ya. Alem 300. Khut beng ziazia ni, khut beng ni, ngaihsak semsem ni, khut beng zong. I aw zong suak semsem ei. Zini Dim, teng thum maw? Kawlgam sum Zini Dim. Ok. Teng nih. Siamah San Cing, Kawlgam teng nih. Khut beng ziazia ni ei, khut beng ziazia ni ei. Om lai hia? Worship musician te pawl, damsat te pawl. Sia Vial Nang tangval lak a mawtaw hawl masa pen hi. Tangval pawl. Mawtaw hoih mahmah, sport mawtaw hawl nuam te khawng pia ziazia vo. Aussie khawng ah, USA khawng ah maw. Gamdang khawng mawtaw hawl nuam ziahziah te pawl. Teng khat ci ei, damsat pen in. New Zealand pan a hong khak ding hi ei, teng khat bek tawm lua in ci. Ka lei ah, tuni kong lut a ka kihopih masak pen hi ei. A zi ciamsak leng hoih dih maw? Nusa. Ai le a tuam duak in ciam ve maw le. Tangval lai sa nge. New Zealand hong lensan ding ei sa. Oh, lungdam hang ei. New Zealand a Zomite music director pi ding ei. Walai ah. Pa Kham Pu te nupa maw? Teng nih. Teng nih. Pa Kham Pu te innkuan. Pa Kham Pu te innkuan teng nih. Kum thum ding hi, En Khai, Sangpen pa. Zomi Christian Assembly pawlpi lakah teng nih maw? Tawm sa le lo. Sport car khawng nei lo maw? Lalbawi, Kawlgam sum teng khat, Lalbawi. Lalbawi. Ya. Na selway Lalbawi. Lungdam hang e. Hi kawm a lam khat pen ciam na hi nang mate. Hi kawm a lam khat pen. Teng nih maw? Khualtawng teng nih. Serang ta na ciapteh sak in ci. 200. San Kim, Mali sum 200 maw? San Kim. Mali sum 200. Biakinn lam nading tuzumte tawi nawn lo ih manin ah i kam tawh ciam ziazia ngei, mi hamphate hiang ei guai. Halleluiah. Amen. Ei lam hi leh maw, bawng tupek tawi un kici dia, tupek tawi nawn sam lo ih tak ciangin ah na khut siamna maw, tawh dina siapa hon gen na mehkan siamnate Topan biakinn lam nang zangsak thei ta hi ei. Amen. Suan Suan, alem 300 maw? Suan Suan. Suan Suan 300, alem 300. Pa Mangte innkuan alem 200. Pa Mangte, oh, Upa Pa Mang. Upa Pa Mang, alem 200 maw? Teng nih, USA pan piak ding tawm lo lo dih maw? Nai mahmah ta ding ei maw? Pa Baute teng nih ci leh. Pa Cin, USA pan Tulsa pan hi ding lian ei. Teng nih bek maw? Ka laisai. A leng baih tata ding i tawm tata ciam zaw lai te. Pa Cinte teng nih, Pa Paute teng nih. Tulsa kim pawl cil veu te aw, Tulsa khawngah business nei lo maw? Pa Pau teng li. Pa Pau Thuam, Pa Thuam Pau teng li. Tam semsem ta ve. Ka laisai na sa lui. Lungdam hang e, Topa na. Biakhiatnate na tuh khai cite. Cinpi teng nga. Pa Cin, Pa Cin teng nga. Ka laisai na sa lui. Khuabeng ziazia ni ei. Khuabeng ziazia ni ei. Khuabeng na tawh tha la kik ni a ci dan a maw. I hun sau pian tai ciang a maw, a hi a i nuamten khun lam zenzen bu leh. Happy Alem 200 maw. Ua. Happy Muanpi. Happy Muanpi, Alem 200. Nu Liang Tawng. Alem in maw. Ka laisai na sa lui, Nu Liang Tawng khuapen a pe ziazia ni ei. Nu Liang Tawng Alem 400. David Biak teng nih. David Biak. Teng nih maw? David Biak teng kuan. Pa David Biak teng kuan teng nih. Mung No teng nih, Mung No. Mung No teng nih maw? Mung No. Min neu a kiatte no a hoih tak na ciapteh un maw? Sia dang ta nong thei nawn kei kha le maw? Hih lai, hih lai a tua kal tangvalte khat hi. Tung No na. Tung No maw, Tung No nau. I khuapihte hi. Teng khat. Teng khat. Tung No teng khat maw? Kua e, kua e. Ita boss, boss ni om lai ko, no, hang ni. Boss ni. Siampi thupha ye maw, pasal hoih khawng. Hong i ngah nading ahi mel kithei lo hi. Wa lai sai na selui nem no teng. Khut beng ziahziah ni, khut beng ziahziah ni. Na siai, na siai. Khin khian se. Khangno makai muan mahmah hi. Na mel bang hong hoih semsem hi. A ci dan. Wa lamah nungak kilam ziahziah ei. A min. Mumung teng khat. Mumung. Siate, na buai lua uh hiam uh, iPhone i zang ta zong ina i te pawl aw tuang pai lo ai ciang a. Amang. USA leng ding pawl tawm cikcik cia mawk veu cin maw? Biak Lian te nupa teng khat maw? Biak Lian te nupa. Ka laisai min ngai tua pen ka tapa min a neu pen tawh kibang lian hi. Khuabenna tawh pahtawina pia khawm ziahziah ni. Tate min tawh kibang khawm pa khawm lo mai ciang. Tang Lian Tung Siam, Alem 200. Khuaben ziahziah ni ei, Lian Tung Siam. Media pawl. Gen khin maw? Keyboard, khutbetna tawh muang ni. Tang Suan Sian Mung, Alem 250. Suan Sian Mung, 250 maw? Hi man hiam? Keyboard 300 ci ei. Bis ci. Tua dan hon siam se ing ei. A lit, ka tapa zong a u pen a lit uk pek mai hi. lit a val khawng maw, na neih uh leh zong na zat nopnop kei leh kipua thei hi ei. Kum 14 a pha tapa khat a lit uk ci taka uk e. Leisak zo nai lo. Pa Thang Khen te innkuan teng khat. Pa Thang Khen te innkuan teng khat. Ka beng sia Lianpi. Lianpi. Lianpi 100 maw? Malay sum 100. Aw, Kawlgam sum teng khat ci ei, Lianpi. Siapa bel a khuak bel na sia mahmah. Niang nun gen nuam lo ta. Na khut tek a cin ken na khem om lai. Alem. Hello maw, Kawlgam. Piang Tawng te unau, Alem. 150 maw, Piang Tawng te unau. 150. Muan Nu teng nih. Muan Nu. Nungak lai pen. Ai se maw. Na zong na thei se maw tua. Nupi pen sa dek ta ngi. Tua khong na thei se maw. Na sa lua. Tei mahmah. Cingcing te unau. Teng thum. Cingcing te unau. Cingcing le Niang Nu. Kimbawi teng khat. Mang Tawng nau. Sianpi teng khat. Minute 5 khawng hong lai ni maw? Minute 5 khawng hong lai ni. Pa Mung teng khat. Ya, Pa Mung maw? Hau Nu lawmpa. A leng baih tata dingte tawmtawm. Niang Tui Man. Na si lo ci. A leng baih dingte tampi bing ciam di vo. Kua teng a leng baih ding om lai? Sia Thang Thate maw a leng baih ding? Khawm Lian, Alem 100, Khawm Lian. Tang Khawm Lian, Alem 100 maw? Khawm Lian. Om lai hia le? Sian Hoih Nu ten ciam khin mane. Aw, aw. Na siai, na siai. Aussie pana khak ni maw ka om lai. Aussie kong pai ciang zong kimu ni maw. Om lai hia le? A nunung penpen khat. A kisik ding khawng na om khak uh le ciam un maw, tua laitak hun manpha hi ei. Khai le i om lai hia? I om nawn kei leh piakkhiatna hi ta leh, kamciamte hi ta leh. Pawlpi siate upate tawh no na kizom unla, kei i siapa tawh na kizom leh maw. In Tuni-in ah i kamciam, i piakkhiatna khempeuh Topa minthan nading Topa in ah hong suaksak hen la, a piakhia mimal innkuante zong upna tawh i kamciam ahih mah bangin sepna bawlnate Topa in lawhcinna, daupaina, matutna, gualzawhnate Topa in ah hong pia kim ta hen. Siampi thupha i san i tanna Topa in hong suaksak ta hen. Amen. Biakinnpi i lam mah bangin Pasian in ah zong eite pumpi Kha Siangtho tenna biakinnpi ngiat dingin Topa in a thakin ah hong lamtek ta hen. Kamciam piakkhiatna khempeuh Topa tungah apna siapa in ah hong neihsak leh ci. Siapa ciang ni. I ap man themcik khat gen pak ning aw. Siapa in lai hong khak tak ciangin ah ken kei bel thu ip nei lo pawl ka hih manin ah upna kamciamte pawl biakinn ah hih hih nawn lo hi ung sia ci-in ah na siang ngen set hing maw? A hangin ah i pawlpi ah piakkhiatna pen tam lo mahmah ahih manin pawlpi mite pen thupha ngah ding uh a deihsak lo hi lo hi-in ah, nak piakkhiat mahmah khin uh hi pawlpi ah. Ahi zongin Sia Vial Nang min pa ahih manin ci-in ah siapa lai na khak tektek hing maw? I siapa in thei ding hi. Hih pen a thupha i tan khak ding mate, nungkum in zong khat vei siapa hong pai ngei maw taw. Hi-in ah tua hangin ah, upna kamciam suakta takin hih in ci-in ah lai na khak hing. Ka gen nop thu in ah i pawlpi ah biakinn lamna ding ahi zong, a mun tuamtuam pan hong kipaisak in ah tua pen i pawlpi in ciangtan khat nei hi hang. Upa makaite in ciangtan khat nei in ah, hih lai mun lian panin ah mi khempeuh mate, khuan kipia khol lo hi. A hangin ah pawlpi mite in ah i piakkhiatna mun ah den a siapa hong thapiak mah bangin ah pongman taka Pasian sungah i taina sungah nung kinet lo a mainawt ding kideihsak ahih manin maw? Hi-in ah tua dingin ah i pawlpi ah pen ei a Topa thupha tawh i piakkhiat pen hong nasia mahmah. Mi in thupi lo hong sa phial zong kei bangin ah Jesse pawlpi ah i piakkhiatnate pen ka thangah mahmahna hi maw? Hi-in ah tua lai-ah, i cihtak mahmah nadingin ah deih i hih manin maw? Tua hi tak cianga lawp vat tak cianga hih a uh in a nungah biakinn nangawn tung nawn lo cihte pawl a om ding, a om loh ding ut kai ve kei mimal ngaihsutna maw? Na hat zah, na ciam zah tan ciam to, tu zong kum 3 a ding ahih tak cianga na zawh lopi ciam lo ding, na up tan ciam ding a kei bang deih lel e maw? Nang up tan ciam ding zong khem lo ding. Topa in a pia zo ding thupha hong pia ta hen. Amen. Pia zo napi in a pia lo a, kamciam khin napi in a pia nuam ahih kei leh a thunei uh ngaihsut lo ding Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. I kamciamte maw Pasian vaite ah pen bel i piak lo ding hong ciam vet lo ding. Ken tua bang thupi sa mahmah tua pen. I ciamte lah Topa in i lungsim takpi tawh i piaknop nak leh piakzawhna hong guan ngiat ding. Halleluiah. Amen. Tua mah bangin ah i pawlpi sungah piakkhiat tua hangin ah siapa zong na khasiat lo ding maw taw. Siapa pen kei a ding a, ka senior mate, TTB sungah ka muan mahmah sia khat hi-in ah, hong deihsak in ah mate, GS a sep lai khawng in ah zong lai hong khak tangtang. Malaysia bek panin ah Reverend deih na hiam, association panin zong deih lo na hiam khawng ci-in ah. Aw, bang bai zong ci-in ah tawh siapa kia kei bangin ah, nong buaipihna uh tam mahmah khin hi. Kei a pen Pasian na ka sep khak limlim zong a hangtang khin ing. Tua i a mai-a tuangte pawl in ah Topa in kilawmsak leng pia vem cin tua lo in ah kei lam panin ah tua zah lopi na ngaihsun lo bangbang keng, Pasian na ka sepna ka khial theih zong hangtang khin ing ci-in ah na dawng in ah siapa bang a deih leng aman guzum pan a maw, TTBA min ngiat tawh, Reverend khawng zong amah mah in hong vaihawmsak ni hong ci-in ah nakpi tak lungdam. Ahi zongin ah tua zah a hong deihsak pen, hihte ken mimal vai-a tuat khol lo maw, tua hi tak ciang sia mi khempeuh lah kihsak zo khol lo ahih teh hih pen bangmah ahi zongin ah, ngana mahmah ahi zongin ah Sia Vial Nang i cih pen den a i cih mah bang kei bangin ah tangthu a mawtaw hawl masa pen ci ka na ciapteh hi maw. Zomi khangnote lakah hi-in ah piangthak masa, kituiphum masa maw taw, Reverend ngah masa. Tua ahih manin ah i piakkhiatnate zong guaksuak lo takpi ding. Halleluiah. Amen. Tun kei ka aw hut lai thu kong ngetsak hang a, nang thangah dan a ken ngen thei lo kha mai thei tak. Thu hoih tak a kinget man a a kingah ding hi lo in ah na piakkhiat man a ngah ding hi ci. Halleluiah. Amen. Sumpi khawng i ap tak ciang a, ap kei in ah pek khat, pek khat tak khia ding in ah sumpi tak hong la un ci leh kici a kik ding ve. Phamawh kei kici ding ahi ve. I thungetna thupha om hi lo in ah i piakkhiatna thupha om. Halleluiah. Amen. Tua hi tak ciang tuni a na piakkhiat ngiat pen Topa in thei hi maw, Topa in thei hi. In ah thungetna Topa in Siapa neihsak in cih man themkhat nei ni maw. Topa Pasian lungdam ung. Ka etteh theih ding un ah mi muanhuai, mi masa Zomite sungah Topa, a niamte lam sangin ah a lamto ding u le nau sanggam minam om kei ta leh nangmah hong it tinten, hong bel tinten mite, Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego te bek hi loin ko Zomite sungah zong Sia Vial nang mahmah tungah na hoihna, na lahna, Topa hoih hi, lungkham un a mite uh, amah a bel mite limtakin kem na cihna, tuni Siapa tungtawnin teci mantak, tangthu mantak ka zak khak man Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Hih biakinn lam nadingin ah Topa hun khat lai-in ah bawngtute tuzumte tawi-in ah biakinn lamin ah sekte tawi-in ah siktuukilhte khen mah taleng, tu-in ah nangman pilna siamna nong piak lampi, kivak nading a nong kivak nading talent nong piak tuamtuamte tawh Malaysia leitang tungah thupha nong pia, sum le pai thalawh thei ta ka hih manun ah hih biakinnpi lam nadingin ah Topa Pasian ko mun ciat pan ka phalzah ciat uh upna kamciam ka hih manun ah Topa, nang a dinga ka ciamteh uh mimal khat, innkuan khat kimin ah ka piak zawh ngiat nading nangman thupha hong pia ta in. Hih piakkhiatna hanga thuphate na kamciam om bangin biakinn lamna hanga thupha David tungah Topa na lungkimna na ngahsak a, a tapa Solomon dongin a kumpi tokhom na kipsak mah bangin ah a piakhia innkuan mimal bangkua pawlpi ah ka lunggulhna mun ciatciat uh ah Topa na kamciam na hehpihna thuphate ka sanna hong suaksak ta in. Siapa zong Topa Pasian amah ading hi het loin ah biakinn adingin hih bangin ah maitang sing hong belh liang mahin Topa nangma biakinn ading nemtuam ngaitakin a kipiakkhiatna hangin ah a zi a tate tung hi ta, a innkuan a bangkua sep a bawlna ah nangman hong phawksak inla, David tungah na lungkimna na ngahsak mah bang na lungkimna na ngahsak ta in. Amen. Jesu min suangin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Hello. Tuni-in ah i Topa mai-ah a lian mahmah nasep hong sem ding ka hih manin i Topa tung lungdamna ka ko hi. Tuni-in i Topa Jesu in a kilehhek ding nitakin ah nungzuipite tawh inn dei tungnungah pai-in nitak an nekhawm uh hi, ci hi. I Topa Jesu in nungzuite tawh nitak an tamveipi tak umkhawm kha ngel ding uh hi. Nekhawm khin kha ngel ding uh hi. Ahi zongin i Topa Jesu in a kilehhek ding nitakin a nek ngei, a dawn ngei, khomunte, lengtuite hehpih phatna nei-in Pa kiangah lungdam kohna nei hi, ci-in Lai Siangtho sungah i muh mah bangin, tua kipanin ah i Topa Jesu hong vaikhakna tawh kizui-in i Topa Jesu Khazih umin sangin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tuiphumna a nei khinsa thu um mi a kawm a khempeuh in ah i Topa Jesu hong sepsaksa, hong gupkhiatna, hong tatkhiatnate phawkin khomun le lengtuite ankuang umna neikhawm ni cih Jesu min tawh hong zawn ing. Pasian kammal Lai Siangtho hong sim ning. Bang hang hiam cih leh note kiang kong gen thu pen Topa kiang panin ka ngah thu hi a, tua thu in Topa Jesu a kilehhek ding nitakin anlum la-in Pasian tungah lungdam a koh khit ciangin balnen ah, hih pen note adingin hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nadingun na ne un, ci hi. Tua mah bangin nitak an a nek khit uh ciangin hai la a, hih hai sunga om lenggah zu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin na dawn simun kei na hong phawk nadingun na dawn un, ci hi. Bang hang hiam cih leh hih bangin anlum ne-in hai sung panin lenggah zu na dawn simun Topa a hong pai kik matengin ama sihna thu a gengen na hi uh hi. Topa i simkhiat a kammal a thakin thupha hong piaksak ta hen. I Topa Jesu in nang le kei thuak ding tang, thuak ding a theih ni, nang le kei a dingin hong kipiakkhiat ding ni zanin a nek ngei a dawn ngei uh khomun le lengtuite la-in Pa Pasian kiangah lungdam kohna nei hi a cih mah bangin khomun le lengtui a dingin ah hehpih phatna Pa kiangah nei masa ni. Itna le hehpihna tawh kidim vanglian Pa Pasian, Tapa khat neihsun haza loin leimite a dingin nong piakkhiatna a thakin na tungah lungdam kong ko hi. Jesu aw, nangmah a nuam mahmah vantokhomte nusia in hih leitung nunziate zilhin leitung mite a dingin nangmah in hong thuakin leitung mi khempeuh thuak ding tang, leitung mi khempeuh puak ding mawhnate nangmah mawh nei lo Jesu nangmah in mawh nei hong kisuanin leitung mi khempeuh mawhnate nong puakkhiatna, nong thuakna, Calvary mual singlamteh tungah nong sihna, sihna in len zo loin na thawhkikna, nangmah in nong itna, nong gupkhiat, nong tatkhiatnate phawkna in khomun le lengtuite ne ding dawn ding hi ung. Hih ka dawn ding uh, ka nek ding uh khomun le lengtuite Jesu nangma min tawh a thakin thupha om ta hen. A dawn mimal kim in ah nangmah phawk semsemna, a ne mimal kim in zong taksa damnate, aw Topa, a dawn mimal kim in ah zong Topa, nangma pangpanin a luangkhia sisan hangin dam zo hau zo ci-in ah teci panna hong suaksak ngiat ta in. Hih ka dawnna uh hang un pumpi taksa tawh hong kilemsak inla, masuan maban khempeuh sepna bawlnate ah nangmah kong phawk det tawntungna uh nekna dawnnate hong suaksak ta in. Lungdamnate ko-in Jesu min suangin thu kong ngen hi, kong biak vanglian Pa Pasian. Amen. Lungdam kohna a neih khit tak ciangin nungzuite tungah hawm hi a cih mah bangin kituak takin ah nekhawm nuam, dawnkhawm nuam i hih manin ah tua sungin upate in hong hawm ding a, worship makaite in ah la hong saksak ding uh hi. Damnapi mual tungah singlamteh thu genta, gentheih maizum zumna itna hi. Tua kuampi ka it hi, leitung buppi tan ding a ithuai penpa hong sihna hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna mipa ka tun zawh mateng, tua singlamteh ka lo lenlen ding. Khang luku ka khekna hi mateng, in tua singlamteh a thusim loh hangin ken ka phawk tawntungna a thu hi. Pasian Tuuno in vantung nopna nusia hi, Kalvari mual ah tua pua ding hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna maisak, ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin sisan luangin Jesu hong si hi. Pasian Tapa sisan siangtho a hong thanna, tua singlamteh ka velvel nuam hi. Tua singlamteh ken ngilngei kei. Zona mi pakatu zomate. Tua singlamteh ka lawh lenlen hi. Kham lukuk ka khe hi mate. Ute naute, i ngah kim hiam? Upate nung pia in a la kha lo hong paisan kha i om leh, maizum het loin na khut taklam ah hong lam leuteh upate i piak ma-in hong pia kik ding uh hi. Ngah kim i hih manin ah lungdam hang. Ute naute, thu um mite, i Topa Jesu in nang le kei mawhna tangin hong thuakin eite puak ding singlamteh hong puak laitakin kam tampi tak pau mah ta se leh, amah in hih bangin ah gen hi. Hih khomun in note adingin hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nadingun la unla ne un, ci hi. Tua khit tak ciangin, khomun a nek khit tak ciangin hai zong la-in, hih hai sunga om lenggah tui pen note ading hong kibuakhia keima sisan ahi hi. Pasian in thuciamna thak a kipsakna sisan ahi hi. Kei na hong phawk nadingun la unla dawn un, a cih mah bangin i khut sunga i tawi khomun le lengtuite kituak takin ah lungsim ki-apna tawh nekhawm dawnkhawm dingin ah Jesu min tawh hong zawn ing. Khomun le lengtui nekhawm dawnkhawm ni. Jesu aw, kote nong itna kiciangtan loin na pumpi taksate kisat nimin, kisat liamin, nuntakna sisante khat zong sit loin, sisan malkhat nangawn kote ding kicing hi mah ta se leh nangmah in a vekpi in nong buakkhiatna, leitung mite nong itna, nong gup nong tatkhiatnate hangin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Nangmah phawkna in khomun le lengtui a dawn mimal khempeuh nuntaknate sungah sepna bawlna sungtum pusuahnate ah nangmah kong phawk det tawntungna uh hong hisak ta in. Amen. O Topa, maikha a hun zui in ah zong kote in cidam tak mahin nangmah phawkna nekkhawmte a ne thei kim dingin ah zong kote thupha hong pia ta in. Amen. Lungdam ko in Jesu min suangin thu kong ngen hi, kong biak vanglian Pa Pasian. Amen. A le mipi dingto in ah, la khat sa ni in ah, Aihawm kaikhopna ci bang om kei mate sia, cimuah sumpi ci om lo maw. La khat sa ni in, tua la i sak khit tak ciangin ah, ken hun man lungdam kohna hong nei in ah thupha piakna tawh hong zom suak ni. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak ding hi. Sisan bangin Jesu hong si hi. Pasian Tapa sisan siangtho a hong panna, tua singlamteh ka velvel nuam hi. Tua singlamteh ken ngilngei kei hi. Zona mi paka tu zawh mate. Tua singlamteh ka lo lenlen hi. Kham lukhu ka khena hi mate. Tua singlamteh khuampi. Tua singlamteh khuampi. Ken nusia ngei kei hi. Daina zumna ka tuampi hang hi. Tua hi teh khatvei ciang hong sam ding a itna, amah tawh a minthang khawm ding hi. Tua singlamteh ken ngilngei kei hi. Zona mi paka tu zawh mate. Tua singlamteh ka lo lenlen hi. Kham lukhu ka khena hi mate. Kham lukhu ka khena. Kham lukhu ka khena hi mate. Itna hehpihna tawh kidim vanglian Pa Pasian, tuni na phuhsa ZCA pawlpi nangman thupha hong piaksak in, biakpiaknate a kipatpat a laizang a tawpna dongah nangma phawkna ankuang umna dong nangawnah nangma Kha Siangtho in na zia na tong bangin lam hong lakin hong makaih na hih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Topa, biakpiakna sungah kote in ka lungsim, ka pumpi, ka kha bek uh hi loin nangma in hong piaksa cipiaknate sawma khatte hi taleh nangma min phatna biakinnpi lam nading upna kamciam piakkhiatna khempeuhte Topa na minthan nading biakpiakna hong suaksak ta in. Amen. Aw Topa, cidamtakin nangma tung lungdam koh biakpiakna tunin nong luisak mah bangin mai nipi ah zong kote cidam lungnuam maitai tak mah in ah hong luisak inla, na hehpihnate mah hong simkhawmsak lai in cin nangma kiangah na hehpihna kong ngen uh hi. Amen. Biakpiaknate ah nangmah in hong mak nuamtak nong gualzawhpihnate hangin na tungah lungdamnate kong ko hi. Amen. Tuni biakpiakna sungah hong kihel a mi siangtho noteng tungah hi taleh online panin ah hong kikhawm thu-um mi a koma khempeuhte na zakna uh Pasian kammal hong kigenna dungzui-in a nuntakpih siam thu-um mite na suahkim theih nadingun i Pa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le eite sun tawh zan tawh ihmu lo lusu loin lamman ah hong kha, hong ompih Huhpa Kha Siangtho ompihna lamlahna in tu le a tawntungin note tawh hong om den tawntung ta hen. Amen. Khut beng siasia dih ei. Topa in kikhawm mimal kim a thakin a thupha pia tek ta hen.